Cɛ rɛ nyiey li̱th kɔk ɛ pa̱a̱m ci nyin wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ci ɣɔw te tɛ̈ri kɛ rɔ kɛɛliw. Ci dor wa diaal nyieny ci piny te lath gua̱ni ci rɛ ku thuŋ tuɔɔk. Can kɛn ga̱y kɛn ca kä puth kɛ kui̱ ciötdɛ Yecu kɛ kui̱ nyɔk jiäk kä dɛny. Kä buɔ̱mdɛ mëë cian di̱t gɔw. La min bä kɔ i̱ ciɛn pa̱tɔr. Jɛn kɛl bä la̱t iwä kiɛ thilɛ pa̱tɔr. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Cɛ rɛ nyiey li̱th kɔk ɛ pa̱a̱m ci nyin wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ci ɣɔw te tɛ̈ri kɛ rɔ kɛɛliw. Ci dor wa diaal nyieny ci piny te lath gua̱ni ci ri ku thuŋ tuɔɔk. Ca dit mɔ dit wec kiɛɛr ca. Can kɛn ga̱y kɛn ca kä puth kɛ kui̱ ciötdɛ Yecu ki nyɔk dieth kä nɛy yɛ. Kä buɔ̱mdɛ mëë jɛ ɛn a wɛy. La wä wi̱i̱ kiɛɛr wi̱i̱ gɔaa la wä nɛnɛ. Ran wä kɛnɛ buɔk kɛnɛ ɛn a wɛy. Ɛn te duŋ luaak Kuɔth mi nyuɔn kɛ luaak buɔ̱m pal duŋ luaak Kuɔth, duŋ luaak Kuɔth cia ŋui̱ yɛn na jɛ jɛn kɛ South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Duŋ ruac Kuɔth yɛn na nɛ tuɔk ɛn mi ci ji̱ ŋuɛn ruac Kuɔth mɔ ti mi te thi̱n cɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛn mi tuɔk ɛn cui̱ lɛ nɔ cu la. Ruac Kuɔth mi jiɛk mi jiɛk mi cɔal jiɛk ruac Kuɔth. Ca ŋuc wiɛk na jɛ ji̱n kä South Sudan kɛn Ethiopia wec nɛn thil mi ŋäc kɛn. Ala wä gal wa bum pal kɛn lar wä thil Kuoth la nɛɛr wä nɛn ɛn a ɔrɛ bɛr yiër bɛr cɔr la pal piny tɛ guɛcɛ ti ŋuɔth ŋuɔth kodi. Ala wä gal wa bum pal tur wal. Na wi̱i̱ ɛn a gat car mi ci rɔ dɔp kɛ cäŋ luaak Kuɔth kiɛ thɔm wɛr kä Gambɛl nyuur mac. But cɛ dee kɛn ciɛ ri̱thin bä ri̱thin ko ɛn a mi tuuk ɛn i̱ mɛn mi cɛ ben back up. Ko ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th la riŋ tin luäk kunh ti cɛ kɛ ti ŋuɔ̱th la kɛ ti ki̱r. Ala wä duŋ mi ciɛ wä ci wee da da̱k ciɛ jiök mi dan ɣöö ɛn cäŋ a dee kuŋ Junub ben ɔ. Ala ɣöö ciɛ jiök mi dan kɛ 2019. Ŋa̱t ti di mɔni. Ala bä pal ni kɛn ni ben thi̱n ni bidɛ. Ŋa̱t ti rɛy thɔr biël ciɛ jiök go̱o̱r kɔn wec luaak Kuɔth kɛ banɛ ɣöö thi̱n kɛ wec luaak Kuɔth. Banɛ kar mi cal Nuɔ̱r banɛ cuɔth Jɔɔdan. Kɔn wec luaak Kuɔth bikɛ kɔn cuɔ gaŋ banɛ cuɔ lath ni kɔn banɛ dee kɛ thil ram bä Nuɔ̱r lɛ go̱o̱r. Kɛ Nuɔ̱r tɛ thil gua̱n ɛ ji̱k ci wä ɣaay ɣöö ci ti kɔŋ ci wä ɣaay ji̱. Ala ji̱ lɔr wum thuny diaal cikɛ rɔ thol cikɛ wä luaak Kuɔth. Cɔl kɛ rɔɔdiɛn yuɔth malä. Kɛ wecdan lo̱cni riɛm thi̱n kɛn mer cä lat yun ɛn 2019 cua bɛ nyɔk rɛ pli̱k 2021. Mɛn mɛ ci gal lɔ bum pal ku ben alɔŋ. Kɔn wi̱i̱ mac tɛ kɔn wi̱i̱ mac. Ala wä dee yɛn mi jiɛ kuɔk thi̱n ni ca lar ba lar. Ba lar. Ala wä tëë mi cä lar yimɛ da̱r wä gal lɔ bum pal jɛn puɔ̱nydɛ ala wä jɛn. Ala wä ala thar wee cɛ rɔɔda ba̱a̱y. La rɔɔda guuri. La rɔɔda guuri, la rɔɔda guuri. Ala wä nɛ ci ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th dhɛ lät dan. Wee diɛn dan kɛn cieŋ ca̱a̱ny. Ala bi mɛn ku la tholi mɛn bikɛ thol. Mɛn te thil cɔw ala wecdun wec ŋuth ŋuth kodi. Ciɛ ji̱ mi dan nɛnɛ ŋut te yɛ kɛ yɛ. Ci yɛn a answer. Ŋu la juɔk yɛ bɛrɛ kä yɛn ŋuɛnɛ. Ŋu ciɛ te dhɔr gua̱ndɔɔŋni bia Kuoth bia pal dhɔr gua̱ndɔɔŋni kuɛ ji̱ Kuoth ca ka puɔ̱tkɛ kä la kɛn tekɛ lɛɛn. Kɛ Kuoth ken jiön ɛn wec jäl dɔr bi kul ya wee kɛ ciöt rɛy ruɔ̱p. Ji̱thɛ. Jäl dɔr bi Kuoth rialikä. Thilɛ ŋu Kuoth rialikä. Ala ti ŋuth ala wi̱i̱dun ci wec Kuoth wec ŋuth ŋuth ala wä gal wa bi pal kuäär ci bi Kuoth bi Kuoth. Kɔn wi̱i̱ ma ita cɛr yɛn nɛ kiɛɛr. Ɛn ɛmɛ kɔn tuut ɛ dun la bi ma ci bi dun wi̱i̱ gal wa bi pal. Cia ŋuc riɛk na jɛ jiɛn kɛ thɔk thokdan. Mi lo̱k thi̱n ruac Kuɔth lo̱k ni cɛ lo̱k ruac Kuɔth mi lo̱k thi̱n kä ruaadɛ. Lo̱k ni cɛ na ja nyuɔ̱n cɛ na nöŋ thip puɔ̱cä. Cɛ na ja dual dual. Cɛ na dial a kɛy thil ram te ciek. La nyaŋ a kɛ dee bi gat bi dap gar bi dap kä nyin muŋ. Bi jiök gat mɛ ci dap a dap a ki̱i̱r kä thim ba la̱ri. Bi wä nyɔŋ dɔm bi nyɔ dee guɛt bi nyɔ kä ca bi jiök kä nyamɛ. Mi ci dap gaar a wä rɛy di ni nyɔk ala wä jek yɛn ni culture ŋuth ŋuth mɔ kä yɛn ti yɛn Kuoth kɛ wä ti ŋuth ŋuth dee kɛ tuɔk wec kiɛɛr kä juuc. Kä kumɛ kɛn ruac Kuɔth ala di ruac Kuɔth kä kumɛ. Mi cikɛ jiɛk wec kiɛɛr dee luaak Kuɔth kä bä rialikä ala wi̱i̱dun wec luaak Kuɔth thil mi rialikä kä thil mi rial kiɛɛr kä yɛn bi na ɣöŋä. Na thil gua̱ny nyuur a Kuoth thil na nyuur wec kiɛɛr la jɛn na cɛ dee di ba dhɛn ba thil dom cuŋ rial guɔ̱ɔ̱r. Yɛn Bible kuɛn ɛ bɛ dee ɛ bɛ Sunday. Bia pal ŋuth ŋuth bia la̱th thi̱n ɛ bɛ Sunday four time month ɛ Kuoth gua̱a̱r din cak ri piny nɛn kɔn ni pa̱ny ŋɔth thia̱ŋ a jiɛk. Ɛn ciɛ jiök jiɛk ti thia̱ŋ pa̱ny nɔŋ nath kɛ 2021 go̱o̱r wu bakɛ lat. Kɛ ɣöö thil kɛl mi diɛ thiec kɛ four time a month Kɛ run ti 40 kɛ nɔ ni kɛ 1940 kɛ Jesus ni pen 1940 la Christianity. Christianity la business mɛ cɛ kum kiɛr. Christianity jɛn dak ram, jɛn nak ram ca rɛy wa. Mɛ kol tuɔk Gatluak Bum Pal, Gatluak Bum Pal ala cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c. Ala Christianity business organization liɛth mi cie kum Junub. Mi kɔn wi̱i̱ mac tɔ kɔn wi̱i̱ mac. Yɛn a wä luaak Kuɔth every Sunday. A Kuoth gua̱a̱r cakɛ rɔ yɔt piny nhiam dɛ kɔn ni pa̱ny kɔ thia̱ŋ a jiäk. Cɛ wä no, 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 no. Kɔn ni pa̱ny kɔ thia̱ŋ a jiäk. Ca mi jiäk te ni Kuoth. America gua̱a̱m ca lɛl. Thil ram bi jiök i̱ luaak Kuɔth cu lam ɔ la pal thi̱n kä America gua̱a̱m ɔ la part rɔ tin li̱ŋ te bo̱o̱r ilɛ kɛn bä luaak Kuɔth every Sunday four time month. I̱ a Kuoth gua̱a̱r den cak yop piny nhial kɔn i̱ pa̱ny kɔ thia̱ŋ a jiäk ki̱n i̱ dup ku yar. Kɛ ɣöö lɛ ni nɛ dee lat. Kui̱c mɛ cak cu ga̱a̱c cɛ dee di ba dhɔr duaar thil duɔ̱m cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r dup kɛ gɔ̱a̱ŋ in diaal. Mi ci wä guic jiɛn pal ɛmɔ di yɛ ŋa̱c yom te luaak Kuɔth ɛ ci Kuoth. Mi ci wä ja̱c ji̱ di yɛ ŋa̱c ci Kuoth wee kiɛɛr duur. Na wi̱i̱ mac ko jiäk i̱ thia̱ŋ pa̱ny ni kun ni kɛ 1940. Ɛ bäkɛ Christianity dee yɛ dun dee yɛ ya thi̱n rɔ every Sunday. Yɛn ala wä ci nɛ liŋ wa te jiäk di thia̱ŋ pa̱ny na dee na kula thiec yɛ ŋuɔ ɛ cɛ liŋ wa cu la mɛ nɛ cɛ ka̱c raar kɔr kiɛɛr. Kä cɛ bä lar ma ka̱c jɛ raar ca ciɛk dɔm kiɛɛr. Ci ŋak nyɔk bä raar ɛ cu la mɛ ci jɛn wä ca wi̱i̱ kɔam kiɛɛr bi ŋak nyɔk ben. Ala kɛ nyiŋ guɛɛr, kɛ nyiŋ guɛɛr jɛn ŋak ca lum ŋak ca nyiŋ ŋak dee lɛl nɛ ŋak ca dee lɛl nɛ ŋak. Kɛn jiäk di thia̱ŋ pa̱ny kun thil mi dɔ̱diɛn. Kac kac kɛn jiäk ti ɔ kɛ ŋuni jiäk ti kɛ biey ni cäŋ yɛn kɛ no. Kɛn ŋuɔth ŋuɔth ti ku thil thuɔk lat yɛn, lat yɛn kac. Ɛ kɛl na thi̱n rɔ̱ kɛ luaak Kuɔth, luaak Kuɔth ci mi la na kuänh rɔ̱ yɛn thi̱n bɛ yɛn kuänh rɔ̱ dun bɛ Sunday. Yɛn kuänh rɔ̱ ko̱di duŋ ci yɛn kuänh rɔ̱ dun dee yɛn kɛ wee a go̱o̱r rɛw wä mɛ yɛn a lar rɔ jiäk ti thia̱ŋ pa̱ny ŋuɔth thɔn dee kɛ every Sunday dee yɛn wee dee yɛn ka lɛl but kɛ Sunday dɔ̱diɛn dee yɛn bä ni thiec cu lamɛ. Ɛn duɔr kɛ jiäk ti caŋ ni ti lat di gua̱a̱mɛ. Te la dee puɔ̱ny nath te mi cu puɔ̱nydu. Den ku la wee yia. Den a pal i̱ mɔlɔ kɛ thɔn dee dɔ̱ŋ dee ben thiec jɛ te jiäk te caŋ i̱ te ci na pal kui̱rin te ci report ɛn wä tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ jiɛn. Komi tha̱a̱ŋ kiɛn jiɛn ci na dee ci na wi̱rin dee bak nɛy diaal. Jiäk thiaŋ pa̱ny ni kiɛn kä ci yɛ rɔ̱dun thiec bi jiɛn nɛy. Ŋul yɛn ŋu kä yɛn la repeat jɛ every Sunday. Question. Ŋul yɛn ka repeat every Sunday luaak Kuɔth dun ba yuan mac. Ba yuan mac ko thil mi ti mi dee repeat every Sunday kä thil gɔ̱a̱k wi̱i̱ thi̱n kä kui̱ yɛn ram rɔ yɛn kɛ ciötdɛ. Nyu na wi̱i̱ mac bi na nyu wi̱i̱ mac wecdun ci wec kiɛɛr. Luaak Kuɔth puɔ̱ny ni nyu jɛn ɛ kɔn na nyu wi̱i̱ mac thi̱n. Cu na kulɔ nyu mac wi̱i̱ kiɛɛr koth Junub Sudan tëë Kuoth ci kɔn dee ca kɔn na nyu mac kiɛɛr. Ko dee part rɔ kɛ kɛn di kɛn te biɛn yil dee kɛ bam ni jiac cɛ piny kɛn di kɛn. Dee part rɔ dee kɛ kiɛɛr nyuɔk kɛn Riɛk Macar. Luɔc yɛn kɔn mac. Te kɔn kɛ rundi rɛy wa jiɛn kɔn kä Israel yɛl kɔn ci dee ba dhɔt dɔth thil duŋ cu lɛ go̱o̱r mi kɔn ca kɔn mɛ kɛ bɛɛr wi̱c mɛ. Ci riɛm luny dee nyɔk kɛ wi̱c ti Kuoth thi̱n but Junub Sudan thilɛ Kuoth thi̱n. Thilɛ Kuoth kɛ tuɔɔk yɛn ni kɛ 1940 ni kɛ ben Jesus ni kɛ ben Christianity. Cak yɛ piny nɛn kɔ dee pa ɛn ciɛn a lɛl a pal ŋuth ŋuth mɛ ɛn ciɛn a lɛl a ben kɛ biɛt mi ca lɛl luaak Kuɔth, luaak Kuɔth duaari. But ca lɛl luaak Kuɔth liŋ liɛth kɛ Kuoth ni rɔɔdu. Bi luny jɔk a thɔn dee bi bɛ lɛ kä ram mi ci jiäk thia̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ci identify mi ji̱n kiɛ ŋa kiɛ jiɛn ji̱th ɛ jiäŋ thia̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ mɛ kä ji̱th ɛ jiɛn. Mi jiäk mi ci thia̱a̱ŋ puɔ̱ny ji̱th ɛ thilɛ ji̱th ɛ ŋua̱a̱ thilɛ dee yɛn la lar ɛ Kuoth ci kä mi ŋäc yɛn ɛ ji̱th ɛ ca näk ɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r ti ci jiäk jiɛn pa̱ny nath. Ci yɛn dee lɛ la lɛl pal mɔ kä mi ŋäc yɛn pal mɔ nɛ te jiäk ti pa̱ny nath dee yɛn woc nikɛ dee yɛn ka̱n action kɔ bia jiäk bia kɛ woc. Ɛn thil bi kulɛ ben rɔ pi̱n nikɛ kɛn jiäk ti thil kuec kɛ ram te kɛn puɔ̱nydɛ. Mi jiɛn pa̱a̱tɔr kiɛ kɛn kuɛ jiɛn pa̱a̱tɔr ni wec kɛn nɛy diaal liŋ ti latdɛ. Luɔk kɛ li̱w mɛ juac kɛ. Te ala jiäk ti thiaŋ puɔ̱nynikun ɛ jiɛn ɣöö laar ŋak nɛnɛ. Ŋak ca dee kuac ala pa̱a̱tɔr. Ɛ di kɛn mɛ te ni jiɛn nhiam ni ɣöö nɛm kɔn ci ŋak di ni ka̱m kɔm ko yɛn nyieny luaak Kuɔth. Ɛ kɛn jiäk ti thiaŋ puɔ̱nynikun, okay. Kɔn nɛy di pua̱ny Kuɔth thiaŋ a jiäk ki̱n di duk yar dukun te yɛn a yar. Ɛ jiɛn duk wä kä piny calä ni bär. Mi jiɛn a Gambɛlɛ, mi jiɛn kä Makɔt wek kä piny calä, jiɛn kä Nathɛr wek kä piny calä, kɛl mi wek kä Pibor, kɛl mi wek kä Gogrial, kɛl mi wek kä Awil, kɛl mi wek kä Lake State, kɛl mi wek kä Makal dhɔr Agwelek kɛn Abicuк. Ɛ kɛn jiɛk ti thiaŋ pua̱nynikun. Ɛ kɛn dupkun, dup ti ji̱ gɔ̱a̱ŋ, dup ti gɔ̱a̱ŋ diaal thil dɔ̱ŋ cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r. Mi kɛn yɛn mɛ liŋ, mi ka̱n mɛ la̱r yɛ, ba la̱r yɛ kɛ Gatluak Bol Pal cɛ bä la̱r yɛ kɛn diaal. But ci na ŋɔaŋ kɛ yɛ. Kɛ lat yɛn te ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th thiec nyɛ kiɛɛr cakɛ rɔ yɛ piny nhial kɔn nɛy pa̱ny kɔ thia̱a̱ŋ a jiäk kiɛ nɛy dup kɛ yar. Dupkun yɛn a yar yɛn duɔ̱ɔ̱p wä kä piny calɛ. Kɛn duɔ̱ɔ̱p wä kä Nuäärɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kä Ja̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kä Jɛpɛ nɔmɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kä Kiirɛ, duɔ̱ɔ̱p wä kä Jubɛ nɔmɔ. Kɛn dup ti ci gɔ̱a̱ŋ, dup kɛ gɔ̱a̱ŋ a diaal mi dee yɛn lɛl wä yɛn jiäk di thia̱a̱ŋ pua̱nykun dee yɛn a woc. Again dup ti la ti ci gɔ̱a̱ŋ ti dee yɛn kɛ riny. Yɛn pa̱a̱tɔr dee yɛn kɛ riny kɛn dup mi ci yɛn kɛ riny ŋu lɛl yɛn ŋu. Ŋu lɛl yɛn luaak Kuɔth. Ŋuɔ̱t yɛn a lɛr bɛr Sunday ŋa bikɛ ri nyi kɛ dup kä jiäk ti ci thiɛŋ kuɛn lɛ bi ŋa ka̱m rak ba ka̱m rak run di. No. Okay, again. Lɛɛn cieŋ yɛn ɛ lɛɛn mith. Lɛɛn pal yɛn Kuoth thi̱n. Lɛɛn pal yɛn Kuoth thi̱n. Lar ŋa bia cieŋ thi̱n lar Kuoth. Ŋu pal yɛn Kuoth mi ci lɛɛn guut dɔɔŋ ci jap bi nyuuk kä lɛɛn guut dɔɔŋ Kuoth. Ala Kuoth kɛn lar bia pal kɛ refugees camp. Bi yɛn ma mo̱o̱ri ni ku la naŋ wa mi cuath kɛ gaat. Bi youth in te wuɔk bukɛ rɔ ku la thul i̱ yɔ ku na la pur ku la gua̱c kɛ na ci gua̱c jiök wul. Lo̱k yɛn puɔr, lo̱k yɛn ko̱o̱r bi yɛn ku la thul rɔɔdun yɛn yuɔth. Ni nɛnɛ cu lam jälɛ kɛ tik mi dɛɛr ci Kuoth ɛ nyuɔthä. Cɛ jiök nɛ kɛ 2019 nan cu lam cɛ luak kɔ kä ci dho̱l ɛ jiök ɣän jälɛ kɛ tik mi dɛɛr. Dee mɔ rɔ kɛ yiëë dee duec jiääk. Cɛ dee nyɔk. I̱ ci Kuoth lar i̱ biɛ kuɛn i̱ ko̱n ni ji̱n ca lar nɛnɛ tëë yio̱w ti tekɛ ji̱ i̱ cɔwdun ɛmɛ wa cɛ nɛmɛ kɔn lɛl nɛ ji̱n bä. Kä ci guut dɔ̱ŋ lat ɛmɔ. Ci ram mi di̱i̱t lat ɛ gatdu mi daap bi ci kulɛ jiɔ tikɛ tikɛ mi dɛɛr. Ala dhɔl kuɛn kɛn man kiɛn luaak Kuɔth. Lo̱k kɛn wä puur la kɛn lo̱c ni ma mori i̱ yɔk kɛn cikɛ lar ɛ kɔn yuɔth malä. Kä nakä na akir. Yɛn cikɛ yɛn yuɔth mal duŋ cial a lɛl a gɔaa duŋ ŋäc yɛn ŋɔa ala duŋ tëë duŋ wecdun duŋ tëë kä wun gɔw ti ci Gatluak Buɔ̱m Pal ti wun wec ti ci ma wun kuan. Ci wun lɔm mɛn la tëë lɔcdɛ riɛth thai mɔr. Kɔn wi̱i̱ mac tɔ kɔn wi̱i̱ mac. Ala ŋäc kɛn wec la kɛn län wi̱i̱ tɛ wi̱i̱ kɛn län mur. I̱ nyam ɛ cɛ ben kɛ thin ti cɛ te te raar. Ci ca lom ŋa tëë gaar a bi nööŋ luaak Kuɔth kiɛ thiec cɔw duɔ̱ni. Luaak Kuɔth a dek ni jɛ kɛ. Ca thiec ma mi Gatluak Buɔ̱m Pal. Dee yɛ thiec. Dee jɛ yuɔth malɛ duɔr ciöt mɛ cakɛ. Ko wecdan tëë riɛm mi lo̱ny thi̱n pɛn mɛr thi̱n thil lä kɔn gua̱a̱ nyuurä. Ɛ yuɔth in a cɔl ɛ yuɔth malä. Kä wec ca wä rɔm ŋuɛt cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋ mi dee yɛn cɔl yuɔth pärä. Dee kɔn te man nhiam Kuoth ala kɔn a cɔl dee kɔn kun liŋ liŋ ni kɔn yuɔth malä. Dee Kuoth pal yɛn Kuoth dee guic ku la nɛn lo̱c riɛmdɛ thilɛ kuän. Ca na juɔc thil na gua̱a̱ cieŋä cɔl yɛn run yuɔth malä. That mean mi pal yɛn ci Kuoth. Ci Kuoth. Ala duŋni ci yuɔth malä ŋa jiök yom ɛ Kiir. Kiɛ kɛ bär Gambɛlɛ, kɛ bär Gambɛlɛ kɛ Kiir. Ci rɔ den united ci wi̱dun kul nyuɔn ku yɛn te ŋuɔth ŋuɔth ɛ lɛl. Okay, ba lar yɛ. Ba lar yɛ Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ la kɛ run diaal kɛ ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ bi yɛ jiök wi̱c mɛ wec Kiir mɛ thil ram bi yɛ jiök Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ run bi yɛ jiök. Again, thil ram bi Gatluak Buɔ̱m Pal gak kä yɛ. Yɛn ria̱a̱r diaal yɛn gar car mi thil dap kɛ ray ni. Tin dap kɛ luaak Kuɔth kɛ ɣöö ca ji̱ dap kä Nathir, ca ji̱ dap kä Luŋ Cuk, ca ji̱ dap kä Maiwut. Kɛ mi dap kɛ ji̱ cieŋ ca nyin gua̱a̱ndan wec Gatluak Buɔ̱m Pal in. Ala ɣöö thil ram, thil cieŋ mi di, thil mɛn diɔk ti di thil wi̱c bikɛ naŋ luaak Kuɔth kɛ thaak ni bäkɛl. Thar ma deŋ cieŋ ca nyin da̱a̱n. But yɛn ram mɛ da̱ŋ a rɔɔdɛ piny. Nɛ mɛ pi̱m mɛ baŋ. Mɛ dɔ̱ŋ mɛ wil a rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ ji̱n ki̱di kui̱ la di ai. Di duɛ duɛ jiɛk. Ci da nyɔk. Ala ɣöö luaak Kuɔth mi jiɛk mi ŋuth ŋuth. Ala ɣöö nɛ mi nyiŋ. Kɛn kɔn la daŋ piny tɔ. Ni mi pal kɔn Ŋundɛŋ dhɔran. Kan mi nɛn tëë cieŋ daŋ rɔ thar gɔlä ba dup rɔ ku la yuɔth kɛ thi̱n. Cia mi jiɛk mi tëë Kuoth. Ala ɣöö mɛn jiɛl kɛn piny. Ciɛ jiö nɛ kɛ 2021. Ciɛ jiö ciek dee mi cɔɔl luaak Kuɔth cɛ tɛth thaak ni bäkɛl cɛ dhɔrɔ dee nyɔk mi nɛn cɛ puɔ̱ny nan cuɔl lam cɛ dee tuɔɔk. Dee jiö cɔwdu luaak Kuɔth ala dee muɔthu. Ala cɛ cäŋdu jɛn pa̱tɔr. Kɛ ɣöö thilɛ ciek mi cɔal i̱ ciek mi tekɛ dup mi dee jiɛn bɛ tekɛ thaak ni bäkɛl. Luaak Kuɔth cɛ wä luaak Kuɔth kä luaak Kuɔth duŋ cieŋ kɛl kɛ pay. Kɔn wi̱i̱ ma̱a̱ cieŋ kɛl kɛ pay. Cieŋ kɛl kɛ pay kärɔa cieŋ kɛl. Ala wä dee ku la thaak ni bäkɛl. Ɛ jɛn kɛ pay. Kiɛ in 3 months cia wi̱i̱dun wi̱i̱ ŋuth ŋuth ɛ puc cia. Kɛ pay, kɛ pay. Luaak Kuɔth ŋa̱c jiök mɔ bi pal kɛ 2 hour. I̱ bia wi̱i̱ ci kul, i̱ ci kul, i̱ ci bi luaak Kuɔth, Kuoth jiök mɔ. Ala Kuoth ɛ ɣöö thiec tëk. Kä jɛ naŋ cäŋ ɛ 20 minutes cɛ kɛ naŋ. Cien dee jiöni cu nyuur kɛ 15 minutes cu rɛ päl piny nhiam Kuɔth ci mudɔr. No. But di mɛ cu rɛ 20 minutes. Kɛ ɣöö tin wi̱i̱ thiec kä Kuoth. Ala wä thiec ni ti tɔt cikɛ ti ŋuan cikɛ ŋuan wec kiɛɛr. Kiɛ ci riɛk ɛ jek a cäŋ mi cɛ teth kɛ ɣöö ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti tuɔɔk ɛ jɛn kɛ ɣöö duŋ kɛn ji̱ nup duŋ kɛn ɛ däk. Ci ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti cikɛ dee tuɔɔk ci na dee jal la ɣɔk jɛl na pay pay cɛ dee di bath dee dɔl a kɛn a lɛl. Thil duɔ̱ŋ cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r dup kuëë gua̱a̱ŋ an diaal. Dup ɛ dup ɣöö mɛ ci kɛn guur ci lar Kuoth lar ɛ kɛn. Min gɔ̱ŋ kɛ gɔ̱ŋ kɛ kɛn ci kɛn wä woc ni tin gɔ̱ŋ dup. Kä dup ɛ duɔ̱p ɛ ci cuŋ ci kɛn riny. La wä ni kɛ luaak Kuɔth ci pa̱ny Kuɔth thia̱ŋ a jiäk kɔn nɛy ti pa̱ny Kuɔth thia̱ŋ a jiäk car yɔ piny nhiam dup. Kuoth kärɔ̱diɛn nhiam Kuɔth. Ala Kuoth ŋu di̱t kuoth nhiam nɔ kɛ cak jɛn. Di thi̱n jɛ kɛn mɛ cɛ tɛt mɛ cɛ bak dɔŋ gɔl ni duɔl ji̱n Kuoth kɛ cak pan ci jɛn guɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ci liŋ kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ mɛ ci lɛ ŋa̱r rɛy kuluk. Ci wä bi rɔ biar wä rɔ kulɛ wiar dol piny ɛ bɛr puɔl man. Ɛ cak rɔ yɛ piny nhian kɔn ɛ pany kɔ thia̱k ɛ jiɛk kä jɛn cak yom a Kuoth. Yɛn bakɛ la̱t yɛ ram mi lo̱k liɛŋ ni bɔ thar jiɛth bɛ rɔɔdɛ ŋap luaak Kuɔth kɛn wec kiɛɛr. Ala wec ci yɛn ɛ ŋa̱r ŋa̱r already. Ala wec cɛ nya̱a̱k already kɛ wec. Mɛ kua yɛ lɛ bɛl ɛ gal ɔ bi pal duŋ kɛn yɛ wec nyäk thimɛ dee la̱r yɛ. Duŋ rial yɛn wec kä ca kiɛɛr kä ruaadɛ yɛr kɔn dee wi̱cdɛ kɔn wi̱cdan cu yɛr kum. Ala wecdan cɛ jiɛk luaak Kuɔth. Cɛ jiɛk kum cɛ jiɛk mar. Ala wecdan cɛ jiɛk luaak Kuɔth. Cɛ jiɛk kumä. Cɛ jiɛk mar. Gaat ci luɔ̱c rɔ̱diɛn piny. Ala ɣöö manä kiɛn kɛn kuɛn kɛn kɛ kä ca kɛ thiec. Amɛ kadan ɛmɛ ci ɣöö ci muɔɔr dee kuɛn bat. Bumɛ tet. Bumɛ tet cɛ rɛ mɛ ca lar dee ŋuɛn ɔ dee thɔrɔl cuoth waŋ lip rɔ kä Amerika ŋua. Kɛ ɣöö mi ci lɛl nɔmɔ. Ɛ ci dhöl mi tɔt mi kän tekɛ 18 years. Ɛ ci wä kuɛn kä Amerika ci wi̱i̱dun wec dɔ̱a̱ri. La jiɛn mi ci lɛc kɛ bä raar ɛ cuɔth ɛ kɛ. La lak ni kɛ thɛl lɛ lɛc. Bi kulɛ kam nyaadu mi tekɛ run 13. Mi jiɛn kä Amerika cɛ cɔr. Mi Amerika gua dee tekɛ jiɛl pek tekɛ dee kɛɛliw. Ko näk yɛn in. Ala gat cal mi dhɔn mɔ. Mɛ ci kam nyaadu run 18 ɔ. Ala ɣöö yɛn jɛ kɛ nyuuc yɛn wi̱i̱ ma̱a̱c. Nyuuc yɛn wi̱i̱ ma̱a̱c. Nyaadu mi ci jiök inɛ ba kuɛn ji̱ dɔaŋ mi mia̱thi̱n. Cɔ cu lam dam ci lec kɛ diaal bɛ raar. Kä yɛ cɔɔt tëë run 15. Possible kɛ run wä kɛ ŋä kɛɛl. Ɛ kɛn bi kɔn kuɛn kɛ. Ɛ nyal kuɛn ɛ ci yar nyaadu. Again wut ɛmɔ ci tëkdɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ko kɛ run 4, run 5. Bɛ rɔɔdu ŋuth bɛ cɛ kɛ Jubɛ. Ila Jubɛ ɛn kui̱ yɛn ɛn kä yɛn liŋ mi tuɔɔk kɛ jɛ kɛnɛ yu kɛ bi kɛ. Wec in yɛn kɛ ni ji̱ cuŋ ni thi̱n ku ji̱ dueer kuk la tɛra nɛt ci wi̱i̱ cuɔth kɛn diɛl. Ram mi lo̱k a thar yɛ rɔɔdɛ ŋa̱ bä cɛ rɛ luak Kuɔth ɛ kɛn wi̱i̱ rɔ ni cɛ rɛ ɣɔaa. Kɔn wi̱i̱ mac kä kɔn wi̱i̱ mac. Kɛ wut ɛmɔ kɛ run 5 kärɔ ci mɛ kɛ 5 years kärɔɔdiɛn. 5 years kärɔ. Bɛ dam ni jɛ gaar ɔ kiɛ diɔ̱k ɛ kɛn diɔ̱k ɔ ti cɛ thɔk bɛ rɛn ni jɛ piny. Kɛ cikɛ reach from the first place. Cärkiɛn cikɛn wä kɛɛl. Again buɔ̱m cɛ wä pa̱a̱k run 5 ca ben mɔ buɔ̱m thuɔ̱k kɛ ram mɛ ci mɔ yɛ kɛ ram mɔ. Again ram mɛ bɛ nyɔk jiɛn kɛ kɛn gaar ca da̱a̱p ɛ wun ci dɔŋ. Bä kap bä kɛ ni wut dɔ̱diɛn. Ala wut dee dan bi yɛn kul lɔ ba̱ny wi̱n irun. Amɛ kɛ lɛl jɛ ŋuɔ̱t. Ala wä ɛ life lɛkɛ ni jɛ 50-50. Kɛ bi dhɔal wä te thi̱n. Mi kuën ram mi ci run kun te kɛɛl ni ciaŋ dhɔl yɛ rɔɔdun. Dhɔl yɛ rɔɔdun ti gööl, dup ti gööl mi wa lat kɛ ji̱ cikɛ dee lɔcdun dee ci mi ca lar ji̱th. Kɛ thil ram mi lenyi kɛ balaŋ la yak. Again mi wä run ku wä bal. Bi cɛr kɛ kɛn cɛr kɛ bi guac. Bi kulɛ kuɔk na jɛ bi cɛr kɛ kulɛ thot piny kiɛ bi kulɛ thot ni cɛr kɛ nhial. Cäŋ wä buɔ̱m lu thuɔ̱k ku energy rɛ wä mi rep ɛn balaŋ dɔ kɛ ciɛk mi cɛ wä cok kä puɔt ku balaŋ dɔ rɔ da rep. Bɛ ku bɛ kua balaŋ bu ga̱a̱c ni kɛ jek kɛ jek ku la bä naŋ ku ŋuɛt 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 dhuaaru ci ŋuɛt ti dhɔl guur. Bi kulɛ bä lɛl rɔɔdu ni kɛ ji̱n ku wä kä 70. Cɛ ku tekɛ puɔt di mɛ jek ɛn ti 13 ti kɛ 65 mi ni dun ku kuɛn cäŋ ci te ɣir bi kulɛ te ri jɛn. Bi kulɛ ciɛ pem mɛr man ji̱th. Nyu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac ci bi lɛ thiec wi̱i̱ wi̱nɛ. Kɛ cäŋ a guac ci guic a gɔaa. Ɛ gɛr ini kɛ tëë kɔn ŋäc kɛ rɔɔdiɛn. Gaat bä dɔ̱ŋ ci bi dap ji̱n kɛn diaal. Ala lumdɛ. Jɛn dee bi gaat bi kulɛ wi̱i̱ ni ji̱n wä ci bi ŋa̱l bi thar jiath. Kä ci dɔŋ kä ci buɔ̱m di thuɔ̱k. Wec kiɛ lɛ yɛn te ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Jɛn lɛ yɛn luaak Kuɔth. Cia ŋuɔ̱t cia kɛ tul kä diaal. Cia ŋuɔ̱t tul yɛ cia wä jiök yɛ cia ŋuɔ̱t tul cia bi nhɔk ku na lɛ can kɛ can mi lät yɛn ci lät Kuoth yɛn Kuoth wi̱cdɛ kulɛ ya bɛk. Bi yɛn cɔl ji̱ Kuɔth kä ŋuɔ̱t tul kä yɛn. Jɛn waŋ lɔc nath. Ci yɛn Kuoth dhia jiök kä Kuoth ci nɛmɛ tɛnɛ kä lɛl ji̱n. Ala Kuoth cɛ ji̱ ka̱m ɣɔw, cɛ ji̱ ka̱m ɣɔw kua wärɛ duundu. Bible yɛn ran ɛ kuändɛ bɛrɛ dee ci gɔ̱r Jesus Christ. Ca gɔ̱r ram bä nhial. Ala ɣöö nhial a te kɔn piny, piny a te kɔn thi̱n. Cɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ nhial ɛn kän yɛn a ŋa̱c. Wec kiɛɛr ca wec gɔaa laŋ wec duaar wec car min wec lony ni käröth. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac wa dee kɔn thi̱n. Ti nɛy ti kɔ̱kiɛn cɔl ɛ nhial. Kɔn ji̱ lɔr tɔ kɔn cɔl kɔ mɔnɔ den nhial. Mɔnɔ te wa ni kän yɛn pek di mi liŋ luaak Kuɔth. Kä Gambɛlɛ kän yɛn pek di mi liŋ ŋäc yɛn Jubɛ. Ca mi jiɛt te kɛ ŋäc kɛ ri mi luaak dhɛ la jɛn cieŋ kuäärä Kuɔth. Baibol ci gɔ̱r Kuoth, ci gɔ̱r Ji̱thɛ. Ji̱thɛ mëë jiɛn rɛy wa ci Christian. Ɛn kän jiɛn mëë liŋ. Ɛn tɛmɛ nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱cɛ puɔ̱ny Ji̱thɛ puɔ̱nydɛ. Na kä DNA dɛ. Ɛn kui̱ yɛn ɛ. Ti lat Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ bia luɔ̱ny thi̱n wal kɛ kui̱ yɛn ɛ ŋäc yɛn Jubɛ. Ŋäc yɛn Jubɛ. Ala Baibol. Gɔ̱r ɛn gɔ̱r jɛ jɛ nɛ Baibol ci Kuoth. Baibol ɛ bi jɛ nɛ knowledge. Ɛn kui̱ yɛn ɛ. Diɛn kui̱ yɛn ɛ. Ko̱o̱mɛ te wi̱i̱du mɛ ci ŋun ji̱n ci ŋun ki̱i̱dä. Ŋun ɛ Kuoth. Ram ɛ cak min kui̱ ji̱ create. Cɛ ji̱ ka̱m ti diaal. Ji̱ ka̱m nyiŋ a diaal. Ɛ bi ji̱n kɛn ɛ knowledge. A jɛn gɔ̱r Baibol. Ɛ human life ci life Kuɔth. Mɛ te rɛy Baibol ɛ life dan. Gɔ̱r ɛ kɔn human being. Gat tëë gɔ̱r ɛ cikɛ jiɛn cikɛ li̱w kɛn diaal ka cäŋ kuäärä Kuɔth. Cikɛ li̱w. Again, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn kärɔ̱ te thi̱n tɔ̱. Tëë nɛy ti Kuoth cak leny kɔn ɔ pɛl. Kɛn Ji̱thɛ ni ti. Kɛn Debit ni ti, kɛn Muthɛ ni ti, kɛn Ŋundɛ ni ti ni. Kɛn Kiir ti ji̱ lɔrä diaal. Ala ɣöö tëë connection mi te kɔn. Kɛ nɛy ti cak kɔn. Ala ɣöö kuɔ la leny ni kɛ ci ɣöö thilɛ kɔn profit ni la te ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɔn tin te jiök Gatluak Buɔ̱m Pal. Tëë kɛ duar kɛɛl cɛ wee ji̱n Gatluak Buɔ̱m Pal ci pel kä politic mëëdan. Cä ben kä la video. Ɛ ɣöö ci pel kä politic kä Gambɛl ca i̱ juɔc ɛ bɛr. Lar jɛ kɔ Australia cɛ wä gat car mi̱th ni mɛ. Kɔn pel jɛ ŋä Gatluak Buɔ̱m Pal. Kɔn wi̱i̱ ma̱a̱ ita ko Gatluak Buɔ̱m Pal pay ben kä Australia. Ala gat car mi̱th ni mɛ diɛ jɛ tëëkɛ 15 years kä Australia. Ɛ jɛn ɛ kɔn pel again di̱t ni kä Gatluak Buɔ̱m Pal. Cuɔ Australia di cuɔ cup di mi kɛn ɛ pel mi kar juɔc ɛ bɛr. Gatluak pay ben. Mi ci run kɛ ŋuan kä Australia dɔ̱ŋ kulɛ tekɛ 3 years kiɛ 4, whatever, kua̱r run tëë bäkɛ ji̱. But ala gat car mi̱eth ni cɛ dɔŋ mɛ cɛ cɔr mɛ mɛn kɛ lom mɛn ɛ go̱l mɛn ɛ Gambɛlɛ kiɛ Ki̱i̱nyɛ. Cuɛ lar ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. I̱ cɛ pel kä politic kä ji̱n ca i̱ juɔc ɛ bɛr i̱ thim bi nyɔk ɛ lät ɛ ro̱l Nuäärä. Cɛ wee la video cɔl ɛ jɛ wec Nuäärä i̱ jɛn thim Gatluak Buɔ̱m Pal ɛ gat car mi̱eth ni mɛ. Na wi̱i̱ a bäkɛ la video kɛ ŋäc jɛ cɛ kueth mi thaar. Kueth jɛ twin twin puɔr ɛn cɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thilɛ mi liɛŋä nyiŋ rier kä dun gölä kɛ daar bi ɛn ka lät cay bi la̱t Dubai wec Nuäärä dun ar kɔn diaal. Min däk ca bi ka̱m ram kel i̱ ɛ Kiir ku yɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kä kuɔn rɔ ku yɛn Kiir luäŋ a däk däm yɛn ku la wä ban lan duŋ Kiir päl yɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɔŋ ti. No kɔn diaal kɔn nɛ ɛn däk ban rɔ luäŋ kä la̱a̱c. Ji̱th kɔn ji̱ la can lat. Cu bi rɔ ku la päl piny ci mut dɔ̱r i̱ ɛ Kiir kɛ rɔ däk wec Kiir ci däk wec kɛ rɔ cia Kiir cia luäŋ a däk däk wec ran. Junub. Wec ran kɔn naath canɛ Kiir luäk kɛ däk däk. Gatluak Buɔ̱m Pal kɛnɛ pel kä politic. Kɔn pel guut dɔ̱ŋ puɔ̱nydu pel Gatluak pay ben gat tɔt. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n baba Gatluak. Bi mi ja pel mi pel kui̱c. Ji̱n moc kɛ pel yɛn. Kɛ ruac kɛ Australia gua̱p man pɛlɛn gua̱c cɛ kɛn. Na wi̱i̱ ma ita na wi̱i̱ again. Mi lo̱k yɛn ciöörä ti̱ni ɣöö Gatluak Buɔ̱m Pal a young man, a young money. A ɣɔɔdɛ. Gua̱a̱n tëë thi̱n cä la̱tdɛ ni Gatluak Buɔ̱m Pal ni ji̱n Gatluak Buɔ̱m Pal bä nyɔk repeat. Ɛ time du ni mɛ. Ɛ time du kɛ ko̱r ɛ ciɛ ruac. Ram mi jiök i̱ ci bi lɛl. Bi lɛl. Ko ɛ time du lueekɛ kɛ dɔŋ diaal ti mɛ kɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ba mi daap luaak Kuɔth kui̱ gua̱näkiɛn di. Gat car mi̱th ni ti dap ɛ kɛ raay ni lueekɛ. Ɛ time du ji̱n young money. Ɛ time du kɛ ko̱r ɛ ciɛ ruac. Mi ram mi go̱o̱r bi yɛn nyieny bia nyieny ko ji̱n ŋuɛt. Mi ram mi ram ji̱n ji̱ wi̱c ji̱n gua̱a̱du nɛmɛ mi wi̱i̱ wä pal wä. Ɛ nyuɛndu. Cu liŋ ti lat käŋä kɛn ti a puɔti. Cɛ wi̱i̱diɛn ku lɔɔr cɛ luaak Kuɔth mi kui̱ kɛn gua̱ndɛ ala wä luaak Kuɔth mi organize mi ca lɛt nɛy di pɛl pɛl. Ku kɛ nyiŋ nath cam kä Bible gɔ̱r human being mi ciɛ kɔn gɔ̱r dee bini. Ala wä Bible cɛ rɛ kɛ ca̱dɛ. Cɛ rɛ kɛ luäk. Ba kulɛ bä lɛl ni mëëdan ca kɔn lɛl ŋakɛ nɛ cu ŋak bäni nɛ cu lɛl ni ŋakɛ nɛ cu wäni nɛ Kuoth jiök ni. Ala Kuoth la rɔ da moc kɛ naar ɛ nath ci na ca wi̱i̱ yiɛn ba wä ca ci Kuoth cɛn wi̱i̱ yiɛn ba la yiɛn kua la göök. Ala göök ti la Kuoth ka pik. Ba na moc kɛ bi ji̱ cɛ cal kɛ psychic kä America, cal kɛ psychic, psychic kä America wala nɛn kɛn ŋɔak. Ala la kɛn a kui̱, la kɛn a kui̱. Ala kɔn cäŋ dap kɛ ni ji̱ la gat tɔt la ti kɛ memory ko kɔn te kɔn mi cɔal a past life memory. But mi ci Kuoth a lɛ jɛ ni la ka erase, la ka delete wi̱i̱du ko mi tiit kɔn kɛ. Dia ɣöö mi ji̱n wec Kiir gɛ ni ɛn. Ciɛ gul gui ca gul dap wä China mi dan ni. Ni dhɔr gua̱ dɔŋ ja gua̱n di ɣöth di gubal la Kuoth ka erase wi̱i̱ nath. La cɛ ku tëë kɔn tëë ŋi̱c mi dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn ci ran bä kɛ delete. Bɛ ji̱ wä nööŋ la human being ŋuɔ̱t dɔ̱diɛn. Tit nɛ di kɛl kɛ la tit gaat in ti kä la tit gua̱a̱ ŋut kɛ gaat. Yɛ bi gat ku la ruac, bi gat ruac, bi gat ruac bɛ ti bom bom la bi naar ku la pal piny. Gat ŋu la ruac yɛn nɔ. Something wrong. Mi cia gat ŋu la ruac yɛn nɔ jek mi ŋut kɛ kuɛɛk. Tëë kɛ past life memory. Kä ŋäc yɛn kɛ luaak Kuɔthun. No, di liŋ ni wen nɛ yɛ Ŋundɛŋ. Ɛ ji̱ kuray. Kɔn diaal te kɔn kɛ something. Mi te rɛydan mi ci Kuoth rialikä. But ca baba ni jɛ kɛn ɣöö bi raan kulɛ bi lɛ la do̱do̱ŋ ka̱a̱cni. I̱ bɛ na kulɛ control kɛ jɛ. No, no, no. Ci na dee control kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ci ji̱n Kuoth. Again, Bible ci gɔ̱r Kuoth. Ɛ knowledge cɛ ka̱m kɔn. Kɛnɛ vision bi kul nɛn, bi kul gɔ̱a̱r piny, bi kul predict, bi kul lɛl ruɔ̱n kɛl bɛ lɔ ben true. Nɛ te duŋ Jesus Christ cɛ jiɛk ɛ thuɔ̱kä. Gua̱t tɔt ya ben ciɛ bi nyɔk ben Christian tini. Tëëkɛ mi ŋun Kuoth kɛl mi rɛ thi̱n. I̱ bi̱i̱ mɛ nɛnɛ i̱ jɛn bi̱i̱ dan ɛ ca kum ji̱i̱thɛ. Mi nakä jɛ. Well, guess what? Ca ku lɛl ɛ scientist ni ti na kä research dɛ. Ala wä min wäkɛ scientist ni kä research jɛ nɛ. Ɛ jɛn mi cie ma lɛl nɛ kiɛr ma gabɛl nɛ jur. Kɛ whatever ti yɛn thi̱n cɛ rɛ yuɔth malä. Kɛ Christian ti cɛ guic muɔ̱n cɛ destroy right now. Cɛ destroy. Ci scientist ni cikɛ thar kɔ kɛp. Cikɛ thar kɛp. Bia mi jiɛ liŋ gua̱t tɔt ya bi̱i̱. Bi ci yɛn liŋ ri go̱r bia liŋ. Cikɛ wä thi̱n bi ca design ni pɛl pɛl go̱r bi na cam kɛ run ŋuan. I̱ mɛmɛ i̱ duŋ ji̱thɛ jaathin ca mäni kɛ ti diaal a tämɛ ci scientist thar kɔ kɛp. Ala wur kä YouTube mi kui̱ yɛn mi ŋäc yɛn wec kiɛɛr. Wiakä Google, wur kä YouTube. Bi ji̱th bi story kɛ lɛ bi jɛ ji̱th mi te wi̱c ŋuamɛ cɛ rɛ kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal mɛ jiɛn. Ɛn kä yɛn wec liŋ. Yɛn wi̱i̱ mac ɛn kä yɛn wec liŋ. Cɔl ɛ ji̱th cɔl ɛ bɛ jiökni ca lar cu lam. Mɛ jiɛn ɛ ji̱th Christ cɛ rɛ kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal mɛrɛ cɛ rɛ. Ɛn kä yɛn wec liŋ. Ɛ cu gat car mith kɛl kulɛ ben ni ti ɣöö single mother ɛ. Ci kulɛ wee no, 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 no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram ya cak la single mother. Ala yɛn ti̱ti̱ yɛn gaar riar diaal ti yɛn lɛl na la single mother yɛn kua lo̱k Gatluak Buɔ̱m Pal. Kɛ ɣöö ti yɛn wi̱i̱ a dɛp nyɛ ŋa̱t bi dap rɛw bi ba kä ca i̱ thiec kä ji̱n ti luak Kuɔth. Kui̱rɛ jiɛ culture ma culture Nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ culture ŋa̱a̱ni rɛy ɣɔaa. Ni mëë te kɔn ni mëë kɛn ji̱th ni ben wecdan. La guur ya piith cieŋ a dɔ̱ŋ lam ni al tui̱k nyam ci lom wecdan gua. Bokɛ pek cieŋ a wi̱i̱ dap gaar bi wee ca cɛl ca lom dhol ya pek mi bi rɛk nyam a dɔ̱ŋ cɛ ben tuɔɔk. Okay, kä tin lɛ ciek da däk. Dhɔran kɔn nɛy di naath. Ciekdu dee yɛ däk. Kin luk di kɔn cɔl. Kä bi rɛ̈th dhɔr dɔ̱dɛ bi wä puɔ̱n bulu. Jek yɛn ni culture bä tëëk kä kɔn mi dan mi kɛn Christian ti ben. Okay, kä mi cɛ tuɔɔk kɔn te la ran ciek ran dee bi wä puɔ̱n bulu kä Gambɛla. Bulu dɔ̱diɛn ca thiek kä ciek kɛ thiaŋ jani. Kä ji̱n Christian kä ji̱n tikɛ PhD. Kä ji̱n ɛ ji̱n wɛɛth duäc mac gaŋ wec. Kä lɛ ni ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th tɔ̱ rɛy ŋuɔ̱th ni that mean ci ji̱n Christian. Ci ji̱ ran luak Kuɔth. Ji̱ ran luth pär. Kä mi ɛ cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä mi wal di thar dɔk kɔ mac puɔ̱ny thar rut dee dɔk kɔ mac dee pɛl kɛ tuatdu. Kɛn tɛɛni yɛn ŋäc yɛn Kuoth ala Kuoth ŋut dee na ben jiɛk kä ca Kuoth ŋäc. Okay, kä guess what? Ala ji̱th ku rac cia ruak jɔɔdɛ bia nyuuth mac gua̱t tɔl ya binɛ. Palɛ nyɛ kiɛɛr ko yɛn ŋäc yɛn wec kiɛɛr. Ti ŋäc nɛ kɔn ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal ci kärɛ ŋäc yɛn ŋäc yɛn bi na luak Kuɔth yɛ kurun waŋä ni ŋak nyɛ ŋa̱t bɛ Bible kuɛn bi na amɛ kɛ cum luak Kuɔth ti ma muɔri ba naŋ gua̱mɛ. Cia gui̱n wi̱c muɔ̱n weri kɛ ŋuɔ̱n i̱ duɔth jɔk ni wal tɔ. Kɛ ŋuɔ̱n tɔ kɔn thi̱n kɛ ŋuɔ̱n i̱ bɔtɔ. Wil yɛn rɔ̱ kä kɛl rɔm yɛn Bible i̱ muum ci wec kiɛɛr. Mi ni mal kɔn ɛ kiɛɛr ɛ ŋak yɛ ka̱c raar ɛ ci ŋak lueer ɛ ca ŋak lueer i̱ ca ŋak lueer i̱ in. Cia liŋ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lɛl kɔn ŋu pal kɔn ŋun tɛ. Wä ci ŋu kɔn tuɔk thi̱n kɛ run tëë ci wä kɛ ŋuɔ̱n i̱ bɔtɔ ca nɛ cieŋ a pek ni wä. A jɛ ro̱l lɛn jɛ ro̱l mɔ kɔra jɛ rɛy wa kiɛ tëë ro̱l kɔ̱kiɛn ca cak Kuoth tëë muɔ̱n ti gööl yieth. Tëë muɔ̱n ti gööl tekɛ kɛ tëk ji̱kiɛn ci mɔ tëk kɔnɛ. Ci kɛn ŋäc yɛn kɛ. Ci kɛn ŋäc yɛn kɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱th ku ray mɛm cia rɔ jɔɔr mɛ. Bi raa rɔ ŋa bɔ thar jiath gua̱t rɔ dee bin. Bi wä ni thar jiath ji̱th ku ray mɛ jiɛn ɛ gua̱m tëë gat cɛ kuɛn. Ciek ca la nyam ca la mɛɛrɛ mak daw kiɛ mɛɛrɛ mak ŋu. Jɛn ciek dee ji̱th. Bi yɛn a cɔɔl riɛr. Inɛ nɛ cɛ ten ɛ cuɔ i̱ ca ti jiɛk ɛ jɛn ciɛ Jesus Christ. Wër kä YouTube ruac kɔn mi ci la video rɔ guic wër mi ni sac. Ji̱th bi jek Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ Thayman kɛ gaat man cikɛ jaak. Nyuur yɛn wi̱i̱ mac te yɛn wi̱i̱ mac nyuur yɛn mac. Te yɛn wi̱i̱ mac kɔn diaal nyuur kɔn mac kɔ mɛn ɣän ɛ ran ji̱th. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac. Ji̱th jiɛn ɛ te ciek. Gat cɔal i̱ Juda. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac kɔn diaal. Cua lan ti̱ti̱. Lat ni i̱ Bible ëë ca lar Bible. Bible gɔ̱r ɛ human being ci gɔ̱r Kuoth. Lenyɛ ni ji̱ kɛ nɔl i̱ kɛ ɣöö ŋäcɛ ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t kɛn tɔ kɔn tin gua̱a̱r kɛ Bible ŋuɔ̱t la ka kämɛ na. Ci Kuoth na dee cak baaŋ. Kuoth jaathin Kuoth ca kɔn jɛn tekɛ nɔl i̱ jɛn gubä kɛ Bible raar. Ala wä tin kɔn ca la kä Bible kɛn diaal cikɛ ben ci wä ni gua̱nh kɛn kɛn diaal thil kɛɛl. Ci ji̱th. Ci ji̱th. Ji̱th yɛ muɛn yɛ kɛ knowledge. Kɛnɛ vision. Ɛ human being mi ciɛ kɔn ciɛ gat Kuɔth. Kɔn diaal gat Kuɔth. But puɔ̱nynɛ mëë jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱ ci Christianity. Christian ti mɛ bia nyuc wi̱i̱ mac thi̱n. Ala ɣöö Christmas rɛ yɛn a lɛl ɛ bɛ dɛy. Imɛ rɛ Christmas wä kɔŋ New Year wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ New Year thilɛ Christmas. Ala ɣöö ɛ human made. Ɛ man made. Ɛ Christmas ci jɛn cieŋ ɛ dap kɛ ji̱th, ji̱th ca dap kɛ jiɔm rɛy kɔc. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac tɔ kɔn. Ko wecdiɛn kä nɛy ti ti̱i̱t cɔal i̱ Jesus bɛ duŋ dap jɛ kä Nathɛr wecda. Wa nyi ca̱r yieth. Dee gɔaa ko dee wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kulɛ jiɛn ni kä ni thar jial li̱c bee kä Nathɛr kɛ ciök kɛ ko thil pi̱w ɛ dry season. But wecdiɛn ci dry season. Ɛ winter time rɛy ɣac rɛy snow. Thilɛ wec mi dee jiɛn a gat dee ti dee kɛ dee lɔ yien rɛy ŋa̱t ni bikɛ lɔ ten nɛn mi jiɛn dap ji̱th mi jiɛn dap jɛ kɛ pay wä rɔ lɔ thuɔ̱k. It's fake. Man made. Ku yɛn believe ni man made. Man made la wä man made. Mi a create a human being. Ci Kuoth. Tin ci yɛn gal kä gal wa buɔ̱m pal kɛ social media kɛ nyin ka thar rɛ gɛn diaal. Kɛ thilɛ Kuoth mi dee raan a pal. A thilɛ gua̱ nyuurä. Ala Kuoth pal yɛ dhor guut dɔ̱ŋ. Gua̱ndɔɔŋ ni kɔn mi dan mi dee kɛn Kuoth a cɔɔl. Dee kɛn Kuoth a cɔɔl. Wi̱i̱ lueen gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Ci kɛ cak a juɔc kɛ bɛr. Bi kulɛ wä te rɛy jiɛn. Bi kɛn kulɛ wä te Kuoth mi ŋäc kɛn. Bi ŋuɛn te dee kur kulɛ tin dee na kulɛ jiök bi ni te dhɔr a gua̱a̱m bikɛ wuni ti juɔc kɛ ta̱ŋ. Ti juɔc mɛn dɔɔr kulɛ jiök ci nɛy gua̱a̱th thil gua̱a̱th nɛy thin ba kɔn te rɛ ko̱rɛ. No. Ci kɛn a ŋɔc ni ɛ dɔɔr. Gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ni kɔn cɔɔl kɛn Kuoth cak. Wi̱i̱ lueen kɔn. Kä Kuoth cak ci ca cɔɔl gat tɔt. Ibi tha tayra ku la jiɛ yi gubä cu lam kuɛn jɛl kɛ tik mi dɛɛr. Ni jɛn ca lɛl nɛnɛ. Thɛr jɛ. Ala Kuoth la cɔl di̱t kä la cɔl kɛ ci naan ni yɛn. Kä ci cɔl baŋ Kuoth. Ci cɔl baŋ ci mi ci yɛn lɛl gɔaa. Cɔl jɛn Kuoth, cɔl jɛn baŋ. Cia dol yio̱w. Cia ŋu lɛl. Ala Kuoth la kam ŋu ni jɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ lan Muthɛ. Kɛ lat Muthɛ ca cɔl i̱ jɛ baaŋ kɛ yio̱w. Lät yɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th culture mi ŋuɔ̱th Muthɛ ti luaak Kuɔth culture mi jiɛ ko cia mɛn cia kɛ yar cia kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Yɛn wuni cia rɔ cia tit kun cia lɔ piny kɛ lo̱k la̱t. Ci mɛn lɛ rɔ la̱t jiɛl piny. Luth kɛn wuni kɔkiɛn dhɔl kɛn cɔwkiɛn. Thät kɛn wuni kɔkiɛn kä ci kɛn cɔwkiɛn thät kä gaatkiɛn ci kɛn nyuur ciëënikiɛn. Lɔɔk kɛn rɔɔdiɛn ku gal lɔ but thi̱nydɛ. Ci man luaak Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl. Ala ŋuɔ̱t a tɔ̱ thilɛ kɛ kä America ŋua̱a̱ ŋi̱c di yɛ ŋa̱c wä dhɔru ba ka̱n kum America. Wec da̱a̱ ŋua̱a̱. Wec da̱a̱ ŋua̱a̱ thil jɛ ri ŋuɔ̱n. Bi cieŋ mi ci dap mi tekɛ dup bi ka̱n dhɔrɛ rɛy gan kɛ. Bä te tha̱a̱ŋ bäkɛl kui̱ lɔ̱a̱c ca riɔ̱ɔ̱ŋ gaat tɔ̱ tek din jɛ lɔ̱a̱ŋ ŋu. Kɛ kɛn tha̱a̱ŋ bäkɛl i̱ ciek mɔ ci naŋ rɛy gan kɛ cɔw i̱ nyuur kɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl luaak Kuɔth. Again tha̱a̱ŋ bäkɛl tɔ̱ dee rɔ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mɛ ci kulɔ gaŋ piny ɔ i̱ yɔ mi wee ben kä tha̱a̱ŋ bäkɛl bi mi ka̱ŋ ŋu. Tha̱a̱ŋ bäkɛl tɔ̱ naŋ kɛ thiaŋ kɛ run waŋ. Ok, mi naŋ kɛ run waŋ ala kuän waŋ ca lɔ thal ŋa. Kä yɔ mi cɛ kuän waŋ thɔ bak thok kɛ 12 kuän thiaŋ yɔ kɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl ŋa bi lɔ thal ɔ. Ɛn ciɛ naŋ ɛ wee ran ci yɛr kiir. Kɛnɛ bɛr kɛ jɛpɛ yɛr kɔn. Kɛ Kuoth kɛnɛ lar ya jiɛl ji̱n a thil lat. A jiɛn a gua̱ndɔɔŋni kɔn leny kɛn kɔn a pɛl kä Kuoth i̱ pal gua̱ndɔɔŋni kɔn jiɛn Kuoth Kuoth. Mi wä ji̱th ben, mi wä ji̱th mi wä ben kui̱c gat nyimaar ji̱th. Mi wä ben mi maar jiɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn tɛ kɔn kɔn nɛ ti can da̱a̱k Kuoth. Kɛ Kuoth Kuoth a jiɛn i̱ pal gua̱ndɔɔŋni kɔn mi da̱a̱k. Nɛ pal kɔn mɛ ci Kuoth pal kɔn kiɛr kɔn ɛn. Kɛ ŋa̱c ji̱ cien diaal te rɛy ɣɔaa kɛnɛ pal kɔn kɛ ci Kuoth cak. Kuoth cak la gua̱ndɔɔŋni kɔn a cɔɔl. Ca cɔɔl kɛ cäŋ dɛɛr ji̱n Kuoth cak mɔ ŋu pek di gua̱ yual yɛn la wak ji̱n. Nyu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac ca na thol mɛ gaat i̱ cɔɔl kɔn Kuoth walɛ. La ya cɔɔl diet kɛ wäär. Kuoth gua̱a̱r di̱n muɔ̱c nɛy kɛ puɔl puɔ̱ny. Puɔl puɔ̱ny. Ja̱a̱l diaal in ji̱l dup ti muɔth muɔth diaal tɔ̱ɔ̱cnikɛ. A dɛy kɔ nin a pua̱ny kɔ pɛl a pua̱ny kɔ puɔl. A bɛl kɔ ci ŋuun. A la tɔ̱ kä la thiec kä Kuoth ci ɣöö cu la mi cɛ liŋ wac a da̱k thiaŋ a la ɣöö ni jɛn. Kuoth a la ɣöö ni jɛn ca jäl kɛ tik mi dɛɛr ji̱n a la ɣöö cɛ liŋ wac ti kir mi dap kɛ run diaal. I̱ cia ŋu jiäk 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 nɛ Kuoth. Tin la̱t yɛn kɛ kɛ ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ala wä culture ci yɛn a gɛr kä culture mi ci gɛr i̱ wa jɛr i̱ bun thilɛ Kuoth ŋi̱l ŋa̱c rɔ muɔ̱ɔ̱r mi ci culture gɛr thil i̱ Kuoth ala culture a Kuoth. Ɛn ku yɛn culture mi ci päl ci rɔ mɛ kɛ culture dɔ̱diɛn tin nɛ ci na luaak Kuɔth ti ti cakɛ päl. Yɛn däk a wecdan ci na luaak Kuɔth ti ti cakɛ päl. Kä kui̱c kɛn wec luaak Kuɔth, wec luaak Kuɔth cɔal di, gua̱ndɔɔŋ luaak Kuɔth cɔal di. Culture luaak Kuɔth wec di ŋuac gua̱ndɔɔŋ cɔal di kar kiɛn kar te di. Ɛ Kuoth ɛ culture ca yɛn wi̱cdun ŋa̱r ŋa̱r liŋ li̱th bo̱r ku ca wi̱cdun ŋa̱r ŋa̱r liŋ li̱th bo̱r. Bi na yiëth kɛ yɛ. Ku gat luaak buɔ̱m pal. Cia bä kuɔk ni yɛ wä yi̱n kɛ bär i̱ ci pëël kä politic i̱ ci bia kuäär Gambɛlɛ. Mi tëë bär kɔ̱ŋ ti ci rɛ jek luaak Kuɔth. Ɛŋu la duer Gatluak Bum Pal ɔ? Thiee nɛy dee kɛn Gatluak Bum Pal i̱ cɛ bia kuäär Gambɛlɛ. Gambɛlɛ ŋa̱c cäŋ mɔni cäŋ a bär kɛ yɛn dɔ̱r ti. Well, mi cia rɛ jek nyɔk ciɛ bär luaak Kuɔth. Kɛ kɛn yɛn the same people. Kɛ kɛn yɛn ji̱ Gambɛlɛ ba yɛ yuat mac Gatluak. Kɛ ɣöö yɛr yɛn luaak Kuɔth kui̱c mɛ kɛ yɛr luaak Kuɔth kui̱c kɛ yɛr kɛ wec kui̱c mɛ. Yɛn nɛy ni te luaak Kuɔth tin mɔ kä bär lɛ nyieth yɛ Gambɛlɛ ɛ kui̱dun yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r tɛɛr yɛn. Yɛn rɔ kɛ thaak ni wɛr luaak Kuɔth. I̱ bi Kuoth rɛl kä yɛn ŋuɛnɛ. Kä wec Nuääri mi la käp kɛ piny rɛy thɔr biëli käp kɛ ni wrong people piny. Kɛ ŋuan ti ŋuan la luaak Kuɔth. Yɛn a luaak Kuɔth ɛ bi Kuoth rɛl kä. Näk kɛ na back and forth, back and forth. Ɛ wec mi ŋäth ɛ wec di na näk thi̱n kä tëë Kuoth. Kuoth ɛmɔni mi pal yɛn ɛ kä Gambɛlɛ mi cia duɔl. Ɛŋu cɛ nɛy rɛy te dukni kɛ thɔr biɛli. Ɛŋu cia buɔ̱m ni Kuoth lath lɛ do̱p ca na bi la käk piny kä Kuoth thil Gambɛlɛ. Okay, kä ŋu pal yɛn Kuoth thil kuɔn. Cia lät. Why? Cia lät cia ko̱r ter. Yɛn ji̱ Kuoth di ala Kuoth ca ji̱ ka juɔc kɛ ala Kuoth tëë ja̱a̱k ko̱r. Ɛn kɛn yɛn mɛ liŋ nyi na cieŋ kuäär Kuɔth kɛ kɛn yɛn mɛ liŋ. Ala Kuoth ŋu pal yɛn kä lɛl yɛ la dual dual. Lɛl yɛ la nyuan thil luaŋ. Lɛl yɛ la ji̱ ka̱a̱cni. Okay. Anyway, ala ɣöö Gatluak Buɔ̱m Pal mi dee la̱r jɛ nɛ. Ala wecdan cɛ dak. Nɛy dee ti̱t ɛ tuɔ̱k kɛ ji̱ ti kä social media. Ala cikɛ wec, cikɛ wec Nuäärä ci kɛn a ka̱n, ci kɛn lɛl la business. Ala wec Nuäärä ca use kua use kɛ dup ti guur. Mi ci rɛ jɛ gua̱a̱ bi use kɛ jɛ ala buk lɛ ben a pen ji̱n. Cäŋ jiök ji̱ ma dee mɔ duer along with bä na luaak Kuɔth ko̱ bi kɛn mɔ ji̱ kɛ yio̱w. Ɛ ɣöö kɛn jɛn la tɔ̱ɔ̱c ɛ duer mi ni̱n mɛ jiɛn luaak Kuɔth ci jɛ la thiec ji̱. Kä ŋu la luaak cam mɔ yɔɔ. Kä ŋu ɛ cam mɛ bee mɛ daan ŋu bɛ wä cam mɔ yɔɔ mi wee cäŋ thil ram thiec na pɔl pua̱nykiɛn. Kä kɛn kɛ nɛy di cäŋ. Ala kɛn tin te luaak Kuɔth wec Nuäärä ca däk kɛ kir. Ci kɛn a ku bɛ nyɔk kɛn ku ram ram mɔ kɛ group de bɛ puɔm. Ba wä la̱n ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th thi̱n. Bi ram ba ku la wee yɛ kir. Ala wä kɛn cikɛ wecdan use kɛn ji̱ lo kɛn Christianity ni. Cikɛ wecdan use, ci kɛn a use to the maximum. Nɛmɛ nɛn ɣän kɛ 2019. Kɛ mi ci wec jiök raan a ŋäc ni mɛn diet kä community la jiön yɛ cɔl luaak Kuɔth. Bi ku ga̱a̱c kä luaak Kuɔth wecdiɛn ca lä di. Cɛ kɔ community cɛ pɛlɛ ɣän a raan luaak Kuɔth a ca mɔ kɛ bi̱i̱ yɛl tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛl ti ŋoth thi̱n. Mi ci lar kä America ŋuan di wä kä jiɛl. Ko luaak Kuɔth kɛ wec in te thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn caŋ jɛ kɛ diɔ̱k, diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Diɔ̱k ɛ ti mi ca kɛ päl. That's it. Ala ji̱n mi ŋot ɛ ŋäc ŋɔak di ɣöth bä dee lɔ cieŋ nɛn ɛ pɛl pɛl ko nɛn ɛ pɛl pɛl. Ɛ kɛn ci rɔ mɔ kɛ gurun ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ɛ ti ala ci kɛn la ŋäc luaak Kuɔth i̱ jɛn ɛ näk Nuäär. Ci kɛn la ŋäc kumɛ i̱ jɛn ɛ näk Nuäär, da̱ŋ marɛ i̱ jɛn ɛ näk Nuäär. Diɔ̱k ɛ ti ci kɛn wä mɔ kɛ dee kä diɔ̱k ɛ ti mi cikɛ jiääk ɣöth ni mi ŋäc ŋɔak ko ci bi thär bay rɛydiɛn. Ko mi wi̱i̱ wä lar ji̱ la wa̱r ikä mɔ ko kɛn kɛ nɛy di pɛl pɛl thil ci kɛn ko ŋäc ŋuani ɛ jɛn cɛ rɔ. Ji̱ la wä ŋak cɛ ɣöth ni kä ŋak mɔ kamɛ nɛk ni diɔ̱k ɔ. Kä mɛ mi̱eth mɛni kuäär mɛ jakä nɛy diaal ŋäc ŋuani nɛmɛ nɛy di pɛl pɛl ci kɛn a car. I̱ ŋak ni mɛ mi̱th ɣän ni ŋak i̱ ŋu cam. Kä mɛ cam mɛ tha̱a̱n a thi̱n bɛ te thi̱n kɛ ben cam ɔ pek ni kɛ di̱t la cam kɛ pay rɔ kɛ run ba pɛth ba kɛ la cam ni kuän mi ni̱n di. Kɛ ɣöö bi kuäär ji̱n bi Kuoth jiök bi län ri̱ŋkä Kuoth cɛ wee län ri̱ŋkä. Lo̱k yɛn wä lɛ na lat kɛ ri̱ŋkä. Ala kui̱n la go̱p kɔn ji̱ tɛɛr Kuoth kɛ kɔn ji̱ tɛɛr Kuoth. Ku kɛn ɛ dee ti ci bi dol ti kɛ thaak ni bakɛl. Kɛn kɛ rɔ lät rikä kɛ ɛp caŋ da̱a̱r caŋ kuɛn a tuak kɛn ran thal ji̱. Ɛ yɛ mi kuɔl lɔ jɛ mi kuɔl lɔ jiɛn kuɛn ca thal ram dee ram mi kuɔl la thal bɛ kuɔl la thal ni ciaŋ. Kä tin thal jiäk ni kɛ lat kɛ ni kɛ tin thal kɛ. Kä ram mi la thädä thäd ram mi la tekɛ thaak ni bakɛl jɔ̱ɔ̱r. Ku la cɔw ni kɛ yɛ wi̱c la thäd kɛ lɔkɔ cɛ nyuur ɛ gan kɛ. Cäŋ ni luaak Kuɔth kä cɛ wä lät. Ala cia kɔl ɛ la ji̱ tɛɛr Kuɔth kɛ yɔɔ kɛ nɛy ti kua duɔl kɛ luaak Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ ti ŋuan. Bikɛ wä go̱o̱r wä mac kɛ ni nyiŋ nath kɛ kɛn kɛ rɔ lät rikä. Ala wec cia yar cia ŋa̱r ŋa̱r cia ŋa̱r ŋa̱r luaak Kuɔth cia ŋa̱r cia ŋa̱r ŋa̱r kiɛ cia mar dɛr cia kɛ däk yɛn kul däk mar. Ala wä cia community ca use kɛ dup ti guul. Ca use kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Community cia use la wä ram jek ram benefit luaak Kuɔth mi ci nɛ diɔk bɛ mi ci wä jiök kɛ luaak Kuɔth mɔ nɛ nɛ. Dɛn a la ji̱n community ci wä thi̱n nɛy den wä luaak Kuɔth nɛy den lɛ rɛ community. Nyier kɛn kɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ kɛn nɛy diaal ɛ a bä ni kɛ luaak Kuɔth. Ba wä rɔ duɔl kɛ yio̱w. Kä ci kɛn wä ko̱o̱r kä ci kɛn ko̱o̱r tɛɛr. Piɛr mɔ group ni gak kɛ luaak Kuɔth nyieny kɛ luaak Kuɔth kɛ wa luaak Kuɔth. Ɛŋu lɛ yɛn nyieny luaak Kuɔth? Luaak Kuɔth ɛŋu tëë luaak cu lamɔ kɛ luaak Gatluak kɛ luaak Biɛl kɛ luaak Dɛɛŋ kɛ luaak Wi̱i̱ Yua̱a̱l kɛ luaak Gatwec. Nɛmɛ tuɔɔk ëëdi ala cär kɛ kumɛ Kiir. Kum kiɛ te IO kɛ IG kɛ kum Malɔŋ kɛ kum Buarɔn Nyaŋ kɛ kum Paganam kum Dɛŋ Wiaa Jak kɛ Nhial Dɛŋ Nhial kɛ Col Lam kɛ Lɛ Dual Ɣöth kɛ Riɛk Macar kɛ ŋa. Kodi Dundaara. Ala wä ram kɛ thokdɛ go̱o̱r ni thokdɛ kä. Ala cia lɔk kɛ cia lɛ the same thing cia lɛ kum kɛ Kiir. Kä luaak Kuɔth ala Kuoth ɛ nhök kɛnɛ nyuaak ɛ jɛn cal Kuoth ɔ. Min tek yɛ lueek ɛ ti ti ŋuan te Gambɛlɛ. Tuɔɔk rɔɔdɛ ti from the first place. Kɛ wa luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth matɛ ni kɔn diaal ɛŋu tek nak luaak ɛmɛ lueek ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti nɛŋ ɛ tik ni nath thi̱n. Kɛ ti wi̱i̱ ɛ nath thi̱n da̱ŋ naar ɛ piny. Wak na kä ram mi dit ci ram mi muɔ̱n kuɛ ram mi Baibol jɛ ram ma kä ruaadɛ. I̱ jɛn tëë ti kɔŋ ti gui̱i̱c kɛ nɛy ti piɛm kɛ. Ɛ lan nɛmɛ ɛ pal ɛ mith cɛ mi pal ɛ guut dɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cɛ mɛ pal kɛ ji̱th mi dan kɛr cɛ na jiök mi ram dan la cɛ wec pal lɛ ram dɔ̱ŋ. Yɛn i̱ di ŋäth yɛn. Mɔ yɛn ca lar. Ba lar. Okay, yɛn. Ala diɔk ti mi ci yɛn kɛ päl. Ala luaak Kuɔth dun ca yuan mac. Cien bi lar ba yuan mac. Ni kɛ 2019 tuɔɔk kɛn luaak Kuɔth dun ŋa̱c yɛn i̱ walɛ wee ca yuan mac. Ca yuan mac. Ɛn mi cɛ loc kä South Sudan, cɛ loc kä South Sudan, cɛ lar yɛn i̱ mi wa loc kä Junub. Ala wän bɛ tuɔɔk a lar. Cien bi lar Gambɛl bɛ tuɔɔk a lar. Ku lar jɛn ciek Nuäärä bɛ tuɔɔk a lar. All the way to Nasir. Bɛ ku lɔc buɔth dhɔr gɛɛkä ko jɛn dhɔr ar kɔn gal Kiir. Cien bi lar bɛ nööŋ Gambɛl bɛ tuɔɔk a lar. Mi ci ben kä lar bi jaŋ i̱ ci lɛn Nuäärä ci dɔny. Ca thok bi kak kɔŋ ci wec bär. Kɔn wi̱i̱ mac tɔ kɔn wi̱i̱ mac. Ci mɛn bia jɛl a lɔk lɔk wakɛ lak ni ci wun kɔkiɛn kin ci cuɔt kɔn lak. Kal ci ni guac jɛ yin thi̱n. Ci in dee lɛl mi ci lɛ di ŋa̱c luak Kuɔth bä cuath ɛn cu lam. Cä lat yɛn i̱ cä lat yɛ cä wee ɣän mi wa ben kä South Sudan. Ala kumɛ Kiir bɛ tuɔk luak Kuɔth kɛ yɛr dee ala luak Kuɔth mi wa ben kä Nathir. Ciɛn bi liŋ ti luak mi tek wun ki dhɔ Ramadan. I̱ Lutheran kɛɛl kä ay buɔr. Lutheran kɛɛl kä no. Bakɛ cuath kɛn diaal. Nathir Ramadan ɣän Lutheran kɛɛl kä ruaar thi̱n. Thil lat yɛn ɛn ciɛn gɔal Gatluak Buɔ̱m Pal, Gatluak Buɔ̱m Pal ben lɔŋ ɛn mëë kɔn tuŋ mëëdan. Kä mi ci wä go̱o̱ri kɔrä dap kɛ puɔ̱ny ni luaak Kuɔth ni ciöt mi cal ɛ nyiec cuɔlɛ. Dap kɛ kɛ cieŋ Kirmithä kɛ cieŋ Kuɔth dee cɔl i̱ Nyajuɔk kä dee cɔl i̱ Nya Kirmith. Lo̱k ni ci ji̱ lat lɛl gua̱ndɔɔŋni, lɛl gua̱ndɔɔŋni kɔk kɛ jɛ kɛ jɛ ci jɛ lɛl yɛn ɛ jɛ mɔnɛ. Ala luaak Kuɔth dhun mi ci ben kä kumɛ Kiir dee wä pɛl tɛt kɛ Juba dee tuɔk luaak Kuɔth wec kɛ wec dee kɛ luaak Kuɔth kɛ luaak Kuɔth mi jɛl ɛ kɛɛl. Thilɛ mi dee kɛ lɔ jiɛ kum kɛ kum thilɛ gua̱n mi dee kɛ luaak Kuɔth gölä. Cia kɛ da̱a̱k liŋ ni wä tëë ji̱ kum kɛ ji̱ luaak Kuɔth ɛ. Ɛ luaak Kuɔth mɛ ram mɛ tëë kum cɛ ben luaakdan ɛ ŋak ni mɛ tëë kɛ Lutheran kɛ ŋu kɛ luaak cu lam cia Kuoth cia gɛr. Cia ji̱ kɛn mi kɛ ciöt aa. Cɛ wee luaak Kuɔth dee mac dee yɔt mi cɛ ben kä South Sudan. Thil mi dee lɛl dee tuɔk luaak Kuɔth. Gatluak Buɔ̱m Pal mi ca ku kuɛny la kuäär Gambɛlɛ kä ta̱a̱ kä Juba. Nyuur na wi̱i̱ ma ca dee na nyuur wi̱i̱ ma ca dee Kiir ku ga̱a̱c ca dee di ba dhɔr duaar. Luaak Kuɔth puɔ̱ny jɛn dee wi̱i̱ kɔn jɔ̱ɔ̱r mac kɛ nhiam. Kɛ luaak Kuɔth thilɛ ji̱ kɛ gölä kɛ ji̱ kum kɛ gölä thilɛ jɛ kä community ci dee päl yɔr luaak Kuɔth. Kɛ community bi kulɛ ka̱m ŋa. Ey ɛn ca mɔ kɛ bi yɛl ay ɛn ci tɛtɛ cɛ kɛ päl kɛ. Ca ŋɔc cu yɛk na ko ca wi̱dun ŋa̱r ŋa̱r liŋ li̱th. Liŋ li̱th mi tëë ka mɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Ala community ca päl. Kä community jɛ luaak Kuɔth. Community jɛ luaak Kuɔth. Mi ci kulɛ päl a community. Ci kulɛ wä nikä. Ca mi jiɛk te ca nɛy te kä South Sudan ca. I̱ cɛ wä luaak Kuɔth. Ciɛn te community nyin community ni cɛ kɛ päl. Ala luaak Kuɔth ku ji̱ kɛ lɛ ji̱ kɛ bi ɣöö nööŋ wi̱c wi̱c in bikɛ kuɔn nööŋ thi̱n wi̱c yani kä community mi ci rɔ woc thi̱n mal a bä kä lua̱ŋ ɣöö kä ji̱n ŋi̱i̱c Kuoth. Mi ci rɔ woc community. La mal ɛ community bɛ mal lɔ jiäkni kä ji̱n bi nɛy ku bi ɣöö jiäkni. Community jɛn cɔal luaak Kuɔth. Kumɛ jɛn cɔal luaak Kuɔth. Kɛ kumɛ thilɛ ji̱ kɛ go̱l kä thilɛ cieŋ ji̱ kɛ go̱l kä thilɛ luaak Kuɔth ji̱ kɛ go̱l. Ala ɣöö kumɛ kɛnɛ dieth. Diɔ̱k ɔ ti mi cia luɔtdiɛn kui̱ wec bi wec da̱k kɛ ɣöö kumɛ tëëkɛ luɔtdɛ rɛy wec. Dieth tëëkɛ luɔtdɛ rɛy luaak Kuɔth tëë luɔtdɛ wi̱c. Ala ji̱ luaak Kuɔth ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ri Kuoth Gatluak Buɔ̱m Pal kä social media ri. Ba thar yɛn dɔk mac pɛr kɛ tuɔtdiɛn pal wec Kiir. La thar run ji̱ luaak Kuɔth ba dɔk mac pɛr kɛ tuɔtdiɛn kɛ ci cɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ la dhol naan yɛn ji̱ luaak Kuɔth dieth dhol naan cɛ dɔl dhol jiääk cɛ wee ay. Dhol nyal ti man cuɛɛr cia true lɔŋ. Ala ti ji̱ la kɛ dɛl kɛnɛ dhɛk lɔ ti la rɔ kɛ ɣöö community luaak Kuɔth dhun min ba thar run dɔk mac kɛ jiɛ. Ɛ ɣöö kä yɛn a cieŋ kuäär Kuɔth bia Kuoth jiök ji̱n ala ni ŋi̱i̱c yɛn wec cu lam ni kɛ nɛ Kiir. Kɛ bɛr kɛ jɛpɛ wec ŋuth ŋuth dan. Ala ɣöö ci nɛ ji̱ kɛ diaal ku lo̱k la ji̱ no̱o̱n na bɛ nɛr mɛ kɛ wecda dee Kuoth Yecu mɛ kɛ lɛɛr kɛ bɛ wecdun. Kɔn ji̱ lɔr mi ci nɛ wecda lo̱k ŋuth. Dee raan cua jiɛn bä wecdun bä man rɔ bä lan lätkun bä lät community kɛ päl. But thilɛ gua̱c ciɛ nɛ kun no̱o̱ŋ thi̱n. That mean ci yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy. Kä yɛn ji̱ tɛɛr nɛy ba luɔt wä tha dɔɔk mac bɛ pɛl kɛ tɔt ɛ kuec ci luak Kuɔth. Kä thilɛ gua̱c ji̱ nɛ kun thi̱n. Yɛn ben kɛn nyaar ran bia ciek ran bi naŋ bia cɔw ran ka̱n bia nyiman lät ɛ wä naŋ kɛ nyaar nɛɛrɛ. Ti ti ni kɛ kar. Mi wi̱i̱ kä wä naŋ kä bikɛ wä ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r ba tha̱a̱ŋ rut dɔ̱k kɛ mac bɛ pɛl kɛ tuatdu. Ba i̱ guɔ̱ɔ̱r. Kiɛ kä nyɛ luɔ̱ŋ a liɛŋ mɛ cä latdä. Ti wä luaak Kuɔth kɛ kar. Kiɛ kɛn kiɛ rɛ la̱r yɛ kɛn bɛr kɛ jɛpɛ. Ku kɛn ni ŋäc yɛn kä South Sudan. Ala kiɛ kɛn bɛr kä Gambɛlɛ ni kɛn kɛn la̱r yɛ. Pala Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɛ ɣöö ti la wä luaak Kuɔth kɛ kar. Thilɛ gua̱c cikɛ täth nyin gat car mi̱th ɛn mɔ. Mɔ ci rɔ mɔ kɛ dɔk kacä mɔ lɛ ri ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɛ tay. Ji̱n tha tay mɔ. Nyir kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c te kɔn bi yɛn a nyir kɔn Gatluak Buɔ̱m Pal bi yɛn a päl. Kɛ wec ɛmɛ wecda thilɛ gat car mi̱th ɛn bi ni kum. Bi nɛy ɛ päl ɛ ciar a go̱o̱r lɛn dɔ̱diɛn ci lɛn ki̱r kä ki̱r. Cieŋ ɛ cia lɛn dɔ̱diɛn a go̱o̱r ɛ ci lɛn ki̱r kä ki̱r. Ëë ɛn yɔ̱ŋ. Dee wä kɔn run ɛn jäpɛ ɛn cay. Yɔrɛ kä Pibor. Bia kɔ la̱t kä Pibor. Thilɛ mi naŋ kä Pibor. Bia kɔ piny calä bia kɔ la̱t kä piny calä. Thilɛ kɔ mi wa̱a̱ wä. A ca yɛn mi wa̱a̱ wä. Ba lät yɛn kɛ wec ki̱i̱r kɛnɛ gɛ̈ɛ̈k. That mean cia gɔn kɛ ŋɛt. Pala ki̱i̱r. Kɛ ɣöö tin wec tin ya wä ŋa̱r ŋa̱r kɛ kar nath. Di̱t ɛ kuän näk kɛ da̱k gat in ba wä ba jiök ram dɔ̱diɛn bɛ wä ŋi̱i̱ni kɛ nyuään. Dee lɔc teth ji̱n dieth ji̱n dieth ɛmɔ. Thieen ji̱ luaak Kuɔth. Tin cɔl Gatluak Buɔ̱m Pal ci bi ruec kä Gambɛlɛ gat car mi̱th ni te kɔn di wee kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Gambɛlɛ wec luaak Kuɔth ɛ Kuoth dhiök mɔ cua i̱ kɛ wec mi gɔaa thɛk Gatluak Buɔ̱m Pal a ci puɔ̱c gat car mi̱th ni mɛ. Nɛnɛ kɔn tin ruac kä bi la bi di kän kän Kuoth bi kuth. Ciɛ ni dee cɛ kɔn kuth ni kä Australia ɛn tuk. Thil ram mi kɔakä. Thil ram mi kɔakä. Kɔakä ji̱ puɔ̱c wat yɛn ni wec Kuɔth. Däk ni mar Kuɔth. Ŋa̱a̱r ni kar gɔw ti ci Kuoth kɛ ca kuk lɔ nyɔk yɛr ba thar dom a pɛkɛ tɔdu. Pɛkɛ tɔdu. Ala wä yɛn ji̱ luaak Kuɔth yɛn ka naŋ luaak Kuɔth kɛ kar. Nya wac rɛ ja luaak Kuɔthu. Gat nɛ ra luaak Kuɔthu. Cɔw rɛ cɔw luaak Kuɔthu. Puɔ̱ny rɛ yɛ jiɛn cɔw rɛ ma cɔw luaadu. Ci gat rɛ lɛ jiɛn cɔw luaadu. Ci my best friend cɔw thi̱n. Mi bi wä ŋa̱r ŋa̱r. Ala wä bi ma yɛn Kuoth. Bia gak gak du Kuoth ci ben jiɛn ben ram dan a tɛ wat. Ɛn kɛn yɛn liw ni mɔ. Bia na wä lɛl la nyuan kar bia kɔ lɛl la nyuan bi na tip wi̱ni. Kɛ ŋu ilɔ gɛŋ ruŋ ca wat naŋ luaak Kuɔth ca lɛl la nyuan bi rɔ bar wi̱ni. Wi̱ni wi̱du cak thi̱n. Ɛ kä mi bia mar däk i̱ ram mi ti cieŋ ɣɔɔ thilɛ mi ŋäcɛ ca lum a kiɛɛr. Ɛ ciɛ kiɛɛr. Raan kum kä kiɛɛr ci kɔn maar kɛ jɛ kä ti jɛ luaak Kuɔth kä Kuoth thilɛ kiɛɛr. Kä cɛ däk kɛ na thil ram ca nyɛ wala yɛn a liak kɛ na ŋäth yɛn. Liak jɛ run kɛ na cia kɛ jɛn dual dual liak rɔ kɛ na cia la lo̱k. Ca nyɛ na. Kä thilɛ kar cia tɛth kɛ ŋun ba kulɛ wä kɛ jɛn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ku yɛn kar nath a ben ka̱n bia rɔ liak kɛ däk yɛn dho̱o̱n nath. Cia lɛl ŋuɛn a kiɛɛr cia kɔ kiɛɛr. Kɔ kiɛɛr näk kɛ na kɔ thil ram kɛp tetdä. Kä yɛn ku yɛn na la ŋa̱r ŋa̱r näk na näk yɛn na slowly slowly cia culture gɛr. Cia mar däk. Ca yɛn na. Kä thil kä cia bä kä juuth thil rɔɔdɛ. Jɛn lo̱k ɛ lo̱k jiɛk. Ok, yɛn ji̱ luaak Kuɔth mi bä la̱r ji̱ jɛn ɛ. Ala wec tin ci Kuoth ɛ cakɛ kɛ diɔ̱k diɔ̱k kärɔ̱. Diɔ̱k ɛ ti mi cia kɛ päl rɛy ŋuɔ̱tni. Bia ŋa̱c luaak Kuɔth wun ba cua̱th. Ba cua̱th. Ɛn kui̱ ram bi cua̱th. Ɛ Kuoth, but Kuoth ci ben jɛn bɛ jiɔn ɛ wec Kuɔth ni ɛn Gatluak Buɔ̱m Pal bakɛ ben kɛ ko̱r ci ruac. Wi̱i̱ kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c tɔ kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c ba cua̱th. Kɛ cia na bi ŋa̱r ŋa̱r kä cia na ŋa̱r ŋa̱r kiir. Cia ko̱r tɛr kɛ cia thil bi lɛn lɛn cia na la̱thin. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m ɛn ji̱ luaak Kuɔth. Ciɛn kiir dee cu joc. Dee kɔn luaak Kuɔth cu pal. Kä lɛn ŋä nɔn na dee Kuoth lɔri kɛ pal kɔn kä lɛn dan. Kuoth cɛ wee wee jiäl dɔr ji̱ la juɔc kɛ bi kulɛ wee ji̱ ram mi gɔaa leny Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɛ? Ala Kuoth. Ɛ jɛn te nhiam mɔ. Cu kumɛ cu kul te wuɔn ni Kuoth. Ɛn kä yɛn ɛmɛ liŋ. Ala Kuoth jɛn te nhiam. Kɛ Kuoth jɛn ŋun ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t kä la Kuoth. Mi ji̱n tëë Kuoth kɔ̱ŋ te rɛy wa thil Kuoth dɔ̱ŋ te rɛy wa ŋuɔ̱t tëë ŋun ŋuɔ̱t wäl ŋun kɛ yɛn. Ɛ Kuoth. Mëë yi kɔn kɛ töl. Ɛ jɛn te nyuur wi̱i̱ ma̱a̱cä. Again duŋ kɛn kɔn ŋuɔ̱t wäl duŋ kɛn kɔn kɛ tul. Ala wä dee kɔn tia̱a̱ ci kɔn kɛ nɛn dee kɔn kɛ nɛn kɔn diaal thil kɛl. But mëë ci kɔn ŋuɔ̱t ben tul Kuoth cu gaak kɔn gaat dee ti ti la bä mi ji̱ kɛn kä ji̱thɛ. Ɛ wä kä ŋa̱t di ala wä dee nɛ ci Kuoth kɛ mɔc kɛ bi ji̱n bi ji̱n ɛmɔ dee ka̱m kɔn kɔn diaal but ci kɔn ŋuɔ̱t ben yar. Ci kɔn ŋuɔ̱t tëë ca ŋun kuɔc kɔn ci kɔn kɛ yar cɛ rɔ cu naan kɔn ko̱di. Thil ram bä ka̱m power ko̱di bɛ ŋuɔ̱t bɛ nyɔk a töl bi Kuoth. Ca nyuc wec mac nan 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 tharɛ. Ku jɛ la wec ji̱th ɛ Kuoth i̱ gat ji̱th i̱ gat Kuɔth ci gat Kuɔth. Ɛ gatdu ɛ gat juɔth thok cä rɛ kɛ ji̱. Ca muɔ̱c ni kɛ bi ji̱n ban mëë ci kɔn ŋuɔ̱t töl. La kä bi nɛn ɛ dak daak. La kä bi nɛn ɛ dak daak la ɣɔn tɛ thilɛ mi ci kɔn thilɛ juey dee kɔn kɛp tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä dee wɛn kɔn lɛp. Mɛ gua̱a̱ la jɔɔk ɣɔw thi̱n dee kɔn ŋa̱c. But ca kɔn ca ŋuɔ̱t ca ka̱n ca kɔn cɛ power cɛ withdraw ɛ Kuoth. Kɛ ŋuɔ̱t tëë ca ka̱m kɔn kɛn kɛn gua̱n thi̱n la kä bɛ ŋa̱k bɛ ciɛ cu lam. Bɛ ŋa̱k wä nyɔk lel bɛ ciɛ ki̱i̱r. Mɛn mɛ pɛlɛ ji̱ cɛ bi ji̱n cɛ woc la nɛn nɛn di kɛl kɛɛr dan. Ku yɛ la wä yɛ Kuoth. No. Ci ji̱n la kä mɛ nɛy di dak daak kɛ wä cɛ ci kɔn ŋuɔ̱t bä to̱l cɛ thil ram ci ŋuɔ̱t bä rɔm kɛ gua̱a̱r din. Muth ɛmɛ ka̱m jɛ ŋuɔ̱t wä yɛ ti gɔw la̱t. Muth ɛ jɛn ca ka̱m ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl. Ka thi̱n wër kä YouTube. Wiaa kä story. Wiaa kä story channel. Bia thany thi̱n bia kɔ ji̱ ti ca ka̱m raar bia ji̱ thɔ dhɔŋ. Ci bi loc rɔ Kuɔth nyɔk. Kɔn wi̱i̱ Christianity. Lɔ bi̱i̱th ni cia Christianity mɛ ci bi nyɔk wuuri. Bi ŋa̱c ɔ nyuth kɔ wi̱i̱ mac kɔ ji̱thɛ bia mi lo̱k yɛn li̱eŋ ni bia jek kɛ pek kɛ gua̱a̱t tɔt ya bi̱i̱ni. Bia jek thi̱n. Ji̱thɛ cɛ nɛmɛ lɛl nɛn kɛ ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t tëë ca gɔ̱a̱r piny cikɛ nyin ji̱thɛ ŋun kɛ Kuoth mi kɔŋ ɛ töl. Ala ba kɔn duec thil mɔ kɛn kɔn ɛ jek ɔn tɛ ci ji̱thɛ. La piny ca lar ci lar ji̱thɛ. Ca kä lat kɛn diaal. Bi puɔr ji̱thɛ kɛn ji̱thɛ ni ben te ti kɛn diaal ya gɔ̱a̱r piny kɛn ji̱thɛ kɛn ni ben. Ni ɣöö nɛ bɛ te ram ba dam bia thiŋ ji̱ juuth. Wa ci ji̱thɛ. Ca gɔ̱a̱r piny kɛ kɛn ji̱thɛ dap. Ku yɛ la te luɔp luɔp i̱ te mi te kä Christian te ji̱thɛ mi jiɛn rɛy wa ci Christian. Ci Kuoth muɔ̱c ni ɛ kɛ bi ji̱n mi guic ɛ ɣɔw ala ɣöö te gat kɛmɛ te thi̱n mi kä YouTube bɛ ciɛɛr yɔ. That was 19 po cia ŋuc ci gat car mith mi gua̱n col ni la cɔl every day. Every minute bɛ ku la cɔl cie ci kiɛr jiök cu lam ci ne dak thiaŋ wec kiɛr wec ca mɛn kɛ ca ci nar lɛlɛr. La wɛ jiök ni ŋak la ca dak ca lum ŋak ca dap gat ŋak ca wä ŋak. La duec ne kɛ every minute. Bɛ puɔn a kua yɔɔdɛ kuɛ jɛ. Ai. Ai. Okay, go̱o̱r bɛ block gat car mith nɔ. Cä ta̱a̱ bac. Ala muth mëë ca ka̱m ŋuɔ̱t cɛ kɛ tul. And then ji̱thɛ mëë cɛ ben ca moc kɛ bi ji̱n ɛ Kuoth. Wut mi te thi̱n jakä YouTube ɛ ciɛɛr yɔ. Ala ɣöö ci long ago. Tëëkɛ 1940 ni 42 ni. Ca riɛr thilɛ mi ŋäcɛ. Ala ɣöö nɛnɛ. Ala ɣöö cɛ wä la jɛn bi jɔ cɔ dul gɔ̱rä. La Kuoth a jiök nɛnɛ la kɛ wɛr ba jiök gɔ̱rä la wi̱cda nyuɔ̱ɔ̱n wi̱cda nyuɔ̱ɔ̱n kɛ la but jiök jɛn ɛ psychic. Jathin dee bɛ ciɛr yɛ wa jɛ kä YouTube. History. Ala ɣöö cäŋ ti cɛ la̱t cäŋ ji̱th kɛn kɛ lɛl kɛn diaal. Kɛ ji̱th jiɛn ram mi dan li̱th kɛn cɔɔri dan ala gar mi ti ŋuan la̱t. Ci long ago kɛn kä 1942, Second World War. Ɛ psychic, psychic cärɛ kɛ Ŋundɛŋ, cärɛ kɛ ji̱thɛ, cärɛ kɛ Muthɛ. Cärɛ ŋa̱t dɔ̱ŋ gat ti kɔn ti la ŋɔak nɛn cɔal kɛ psychic mi ruac kɔn tɛ tɛ dan kɛ psychic mi duŋ wec kiɛɛr cia mi wec kiɛɛr cia dee kɛ na näk, dee kɛ na cam kɛ cam jiɛk in. Ci kɛn dee ŋa̱c bi ji̱ nɛn ŋun Kuoth dee kɛ na cam. Ka thi̱n ka America mi ni wä YouTube ni gɔr psychic. Bikɛ jek Kuoth bi rɔ kɛ pal piny mi dɔrɔ. Kɛ ti lat kɛ kiɛɛr kɛ Jubɛ. Kɛ ti lat kɛ luaak Kuɔth dee bul ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ji̱th la ram a ci Kuoth a lɛl la wä di. La wä tɛɛt ni luaŋ a cɛ ka̱m kɔn yini go̱o̱c kɔn ŋuɔ̱t. Kɔn ŋuɔ̱t pali kɔn guur. Cu kɔn cu lɛl la ciöör te mi lɛl kɔn la nɛn. Kä nɛk a kɔn juath la kɔn kɛ li̱w kɔn ti. A la te kɔn kɛ power mi dee kɔn a wucɛ. A wee mɔ la dɔŋ na te kɔn kɛ power mi dee kɔn a wucɛ. But ci Kuoth a wuc. Kɛ kɛn kɔn yɛn kua iso ni thin a lɛl kɛ jiök a la jiök. Mi lɛ thok da̱a̱ te ŋɛmɛ nɛnɛ ala wä ca tik. Ca ŋun a Kuoth ala ka pɛm. Cɛ yuɛr yiër. Mi kɔn ti ŋɔth ŋuɔ la̱t kɛ bi na ku la li̱w. Ca kɛ jiök bi na li̱w ci tha̱a̱ŋ nɛy dee ɛ na la li̱w. Kɛ bɛ̈k ɛn thidɛ ci na li̱w. Gat ti tëë kɔn tëë kɛp wä wiakä YouTube yɛn gat luaak bä pal ku la Kuoth kɛ thil ŋi̱thä. Kɛnɛ ɣöö kɛ yɛn ciöör thimɛ dɔ̱ŋ ŋäc yɛn Jubɛ kɛnɛ wec bär la juɛc kɛ yɛ thi̱n. Thimɛ dɔ̱ŋ ŋäc yɛn rɛy ɣɔaa. Wiakä YouTube bia bi raan ku la luak kɛ thɔn dɛy rɔm Bible mi juar kɛ wut ci ji̱. Nyu na wi̱i̱ mac te na power bi cɔl duŋ ram dɔ̱diɛn kɛ wut kɛ lät jiäk. Kɛ kɛ lät jiäk jɛn thil kɛ power jɛn te jɛ jɛn te kɛ kiir kɛ Jubɛ. Kɛ lät jiäk mi lɛ kɔn ti gɔw ci kiir power dee luäŋ jiäk rɛy wa ca dee tuɔɔk. Power thop yɛ tit kɛ mi la ya jiök kɛ nɛmɛ cu lɛl yɛ duŋ ak bi wɛk ɔ. Kɛ dundu power cu thop. Cu thop. I̱ bi raan ji̱ bi wen aŋi̱ ji̱ duɔ̱p ji̱ kä naŋ a wadu kä bi wiɛn. Ɛ power ci thop. Ciɛ na thol luaak Kuɔth däkɛ ca na lɛl la nyuan. Ci mɛn diaal a kɛy thil ram te dhɔrɛ, thil wut te ciek, thil ram te kak, thil ram te luak, thil ram pur juec kɛ na thil lɛn, thil ram te ko̱r. Kɛ cia power cia thup. Ala wut na mɛn lat yɛn ɛn. Ala wä jɛl a Kuoth a jiök yɛ mi wut duel gɔrä lɛl jɛl a gat. La dɔl kɛ ni yɛ nyiŋ diaal. Ala bɛ buut kɛ car ba yet i̱ kɛ lɛth bi pel run. Kɛ lɛth. La buut ni kɛ lul. Kɛ bɛ kɛ lɛth bɛ pel duel gɔrkä. I̱ yɔɔk kɛ thiaŋ mi kulɛ wee tɔɔc. Ba jiök kɛn bok no̱o̱n bok cieŋ ni kɛ jɛ la makadɛ. Mi wee kɛn ci kɛn lɛm bok. Ala makadɛ ci kɛ lɛth bi pel, ci kɛ lɛth ci bi path yɛ run wa. Ala bɛ pɛl. Bɛ kɛ lɛth pel. Mɛn mëë cɛ ku luny thi̱n ba jiök kɛn jɛ bok kan. Mëë cɛ ku ŋa̱c cɛ bok kan cɛ cakɛ bok. Cɛ kɛ lɛth pel ala tin diaal la kɔn tin ba ɣɔn ɛ run. Mɛ kerɛ kɛn kɛn wi̱cdɛ. Mɛn ram bik mɛn ti ci ram bik wä ŋun. La path ni bok i̱ yɛ bɛ kɛ lɛth mëë ni kɛ ba jiök kɛ lɛth mëë dumɛ daan. Ala mɛn dɔlɛ ji̱ i̱ yɛ kurun nɔ bɛ jiök jiök ni. Tëë ciek mɛ duel gɔr bɛ ji̱ jiök ni run. Bɛ ji̱ lɛl ni bikɛ wä ni gua̱a̱rdiɛn cɛ ku wä. Ala duŋ wut ni mɛ. Jakä nɛy ti ŋuan. But kɛ ɣöö ti na rɛy nɛn ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th including nɛy ti tɛ̈ la̱a̱k. Ca wec kiɛɛr wec thil mi thil ram thil path kɔn mɔ gua̱r ku la ben lɛl ni jɛ la advantage. Ku tek ni advantage kɛ yɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Instead bi lɛl yɛ la dun kärɔa. Again la Kuoth a luɔc jɔk nyɔk. Mi ken yɛ yuth a gɔaa mi ci dual kɛ yɛ la ci dual kɛ yɛ la Kuoth a luɔc nyɔk. La Kuoth a dia̱a̱k kä mbat bi Kuoth nyɔk wuɔc. Duut nɛmɛ cɛ guic cɛ wä ay cɛ wä cakɛ dee kul nɛn ni nɛ kiɛɛr. Na wi̱i̱ ma cɛ kueth Gatluak Buɔ̱m Pal ɛn gaat bär gaat car mi̱th te Gambɛl la juɔc. Ci kɛn wä kä YouTube kui̱ kɛn wä ŋäc kɛn Jubɛ. Ɛ kiɛɛr ci kɛn ɛ cu lam ɛ ran a yi̱k ran a yu. Kɛn ŋäc kɛn kɛ kui̱ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn wä rɔm kɛ Baibol mi kui̱ mi ram gɔ̱r. Ram gɔ̱r Baibol cɛ rɛ kɛ ji̱. Ala ɣöö mɛn mëë ci cɛ kuɔn gua̱a̱dɛ. Mi kun a li̱w dee wec li̱w na kɛ duel wal. La Kuoth jiön jɛ ŋak mɛ näk juey mɛ nɛnɛ. Mɛn dee a woc ɛnɛ mɛ. Jakä history ruac na bɛ ciɛɛr yɔk kä pɛcdä. Bi yɛn a nɛn. Ala ɣöö mëë cuɔ ku mëë ku ɣɔn kɛ ciekdɛ. Ciekdɛ jɛn cu kuɔn li̱w kɛ nhiam kä jɛ. Ala ɣöö cua jiök kɛ Kuoth ca jiök ciekdu. Ca announce. A ɣöö thilɛ yiëë ti ŋuɔt thi̱n puɔ̱nydɛ. Ci Kuoth ɛ wä jiök. Bi ni dec ni rɛy dec ni ɛ dec. Ca jiök ciekdu li̱w ɛn tɛɛ mi ci mal cop ba kuny. Cua lar ɣöö nɛ ri nhial la jiɛn kɛ ŋu ɛ kɛn jiɛn ti na kä ŋa̱n ni thɛkɛn wäl guɔ̱ɔ̱r itɔ. Cua na läŋ gar cɛn ɛ bi li̱w gar mi cɛn wä gar ɛn tëë mi dee wä lɛl mi wëë kɛn cɛn wä. Cɛ bä tip ɛ kä lɛr yɛ larɛ ba la doctor bi doctor lɛl ca jiök mi kin wä la ji̱n. Cɛ bä tip cua kul mɛ kɛ rin that cua kul bɛ duel gual. Ca jiök bay bok mɛ a wëë kuɛn a kuɛn ɛ kɛn a guamɛ ɛ pek guamɛ. Ca jiök ni jɛ raan cɛ bi lɛ kuɛn kɛ cɛ li̱w. Ala wä ni nɛ cɛ muɔn mɛ daan a jɛn cuɔp dɛ cu thiam ni jɛn. Cuɔ kamɛ ci ni doctor dial cuɔ ŋɛɛr na duel gual. Kɛn a loc raar nyɔk. Cua lar rɔ gat mɛ thil gua̱ wethin kɛ ɣöö di wal diaal la kämɛ nɛy di la mɔc juath ci mɔ a doctor la kɛn a tëk. Ɛ gɛɛ la ya jiök ɛ juec in bi kɛp ɛ cieŋ ɛmɛ nɛnɛ bi kɛp ɛ pay ɛmɛ bi yi näk ɛ cieŋ ɛmɛ nɛnɛ mi wee kɛn ci ni mɛ lɛl bi li̱w. Ɛ yɔ ci wä lɛl la wee tëk ni ji̱n bi lɔ wee a di ɛn ci thuɔ̱k gat ɛmɛ ni di ɛ lɛl ɛ jɛn ɛmɛn mëë cɛ wä lɔc nath ɛ jɛn gua̱ kua i̱ thor gaan ɛ kua yuɔ̱k kan. Kua wä tuɔk ɛ ciɛkdɛ. Ca jɛn ci na kɔ ga̱a̱c ko̱ti la lätdä ti luäk na kä village ca kɛ believe alɔŋ cua jiɛc wä ni kä thɛkɛn wäl ku wä tɛɛr ko̱ri. Cua jiök ni thil gua̱c wi̱i̱ thi̱n. Ko̱ liŋ li̱th mi dee na tëk mi ciɛ nɛn la kä bi thɛk ci wec kiɛɛr. Ku yɛn wiaa lɛl jɛ ci ji̱th jɛ lɛl nɛnɛ i̱ Baibol ŋu bi kɛn jɛ la go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ. Cia wec ŋa̱r ŋa̱r wec cia ŋa̱r ŋa̱r luaak Kuɔth ala wec cia diɔ̱k ti cia ŋa̱r ŋa̱r ti Kuoth kɛ ŋun rɛy wa la nyiŋ ti kulɛ cɔŋ ti yɛn kɔŋ kɔw cia kɛ yar. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n luaak Kuɔth. Jɛn gua̱a̱th ji̱ kɛ pɛl min te ŋäc ŋuan thi̱n. Kɛ ɣöö pɛl in te kä kumɛ. Nyuun na wi̱i̱ maac te na wi̱i̱ maac jiäk ɛ jiäk ɛ lɔw in. Pɛl in te rɛydɛ ŋäc ŋuan in gua̱a̱th ji̱ luaak Kuɔth. But luaak Kuɔth ci duŋ ran kɛ ŋuɔ̱t. Mi ci lɛl kɛ ŋuɔ̱t, ci lɛl kɛ ŋuɔ̱t. Thil i̱ luaak Kuɔth mi ti thi̱n yɛr ni na. Kɛ ɣöö jɛn ɛ luaak Kuɔth ɛ ŋi̱i̱c, kumɛ ɛ ŋi̱i̱c, dieth kɛ ŋi̱eec. Jɛn ɛ cak Kuoth kɛ ci thil Kuoth ya luaak Kuɔth kɛ ɣöö Kuoth mi ci wä ji̱ kä cu lam i̱ pa̱t ɛ ŋi̱i̱c ciötdä. Carɛ kɛ ji̱, carɛ kɛ ciekdu, right? Dapä ni kɛ the same dapä, dapä ciekdu. Bo lar ɛ pa̱tɔr. Pa̱tɔr mi cɛ ŋuɔ̱t päl. Luaak Kuɔth thilɛ Kuoth i̱ rɛydɛ. Ɛ human being mi cikɛ ji̱ mi cɔal i̱ Col Lam. Ɛ jɛn ca mi kɛ dɔ̱kɔ. Dɔ̱kɔ yɔ la ŋa̱a̱bä ni nhial ɛ bɛ wä tɔ̱ɔ̱cni kɛ ciɛrɛ bɛ gak kɛ dap. Di rɔ thiek kɛ ruaadu. The same thing kä ji̱th. The same thing kä ji̱th tëë gɔl. Ciɛkdɛ ni mɛɛrɛ mak daak kɛ gat ni juudɛ. Mëë jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n li̱wɛ la wun mi te ciɛk. Ni ji̱th. Käm Kuoth ni jɛ bi ji̱n kɛnɛ knowledge. The same thing mëë Muthi. Kɛn gat diaal tëë kɔn tëë ci jiɛn rɛy ɣɔaa la kɛ run ŋuan anaŋ rɛy ɣɔaa ci kɛn ŋa̱l aliw. Kɛ ŋuɔ̱t mëë ca ŋuɔ̱t bän töl. Cuɛ rɔ ku ben ŋuth kɛ ŋuɔ̱th alɔ ko ŋuth ɣɔw ŋuth rɔ kä Muthi. Na jɛn kua tuɔɔk riɛk thi̱n. Ko Muthi ca ŋuɔ̱t bän töl. Ca ŋuɔ̱t töl. Kä kɛn kɛ na̱a̱k nath. Muthi cɛ nɛk ala leny nɛ kiir kɔn jɛ. Cɛ na nɛk in jiäk in thil nɛk dɛ. Kɛ mëë kämɛ na raar kä Israel nɛk ɛn na cuarɛ wee Muthi i̱ kɛnɛ ji̱th ɛ liŋ kɛ rɔl lɔŋ bä no. But Kuoth a ka käm power kɛ Kuoth kɛn ji̱ cu na nɛk mi jiɛn ti ci na ŋɔm ŋɔm kɛ jɛ luaak Kuɔth ba lar yi mi lo̱k yɛn liɛn kɛ bia thar jiath. Bi yɛn kɛ luaak bi pal ku la jiök cɛ bia kuäär kä Gambɛlɛ cɛ kuäär di wä Gambɛlɛ dhɔr muɔɔr. Cɛ ŋa̱ car mi ni ti ciaŋ thɛk ŋäc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala Muth ɛ ji̱n gua̱a̱ tuɔɔk ŋɔak thi̱n kɛ jiääk. Mëë cɛ na kɔ näk näk in di̱i̱t. Muth ɛ kɛn a kuäär. Ok, kä ŋa̱ leny Muth ɛ leny Kiir mɛ däk ci wi̱i̱ kɔam leny Muth. Ok, kä Muth mëë cɛ na tek ɛ cɛ gaat Israel dor wäär ɛ wä. Kä kɔn dor i̱ 64. Kä Muth ɛ tek ni dor wäär ɛ wä te kɛ language ti guul ɛ culture ti guul kɛ muɔ̱n ti guul. Cuɔk luaŋ käm raan kä dor tɔ̱ kä mi wec Kiir. Ɛ ɣän Nuäärɛ, ɣän Jɛpɛ, ɣän Jaŋ, ɣän Col Lam. Ɛ kɔn ɛ ji̱ gua̱l a i̱ kɛ ŋak dee kɔn pa̱a̱th nhiam ŋa kä ci kɔn ŋuɔ̱t töl. Muth ɛ kämɛ ni dor wäärɛ wä ci dor. Gaat Israel yɛ run pɛrɛ kɛ ni gaat Israel i̱ cu kɛn tɛn nɛnɛ cial dee pa̱r gaat Israel, gaat Israel ci dor kɛl. Kɛ dor wäärɛ wä kɔn 64. Ala Kiir dee Muth ɛ leny duŋ ɛ wut ɛ thuɔ̱k. Kiir bɛ la gaak la bɛ la wee ŋuɔ̱t naŋ thi̱n dee kulɛ kɛn thim naŋ thi̱n di kä ti kɛ nyuŋku duŋ kɛn Junub dak. Ci na dee dak ɛn dak mɛ luaak Kuɔth mɛ mar mɛ kum. Ca mi jiɛk tëë ala Muth mɛ cɛ te rɔ ku lat nɛ ci Kuoth jiök Muth ci bi wä kä promised land. Kui̱ tudu thiaŋ a riɛm. Ruth ɛn ci mɛ ci cɛ kup kɛ Muth kä promised land. Ci ji̱th. Ala ɣöö lo̱k Kuoth ni ɣöö nɛnɛ bi ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ram mi te te kɛ riɛm. Ci Kuoth ɛ go̱r wi̱i̱ kɔn. But ci Kuoth ɛ kuany bɛ na näk cɛ mi kɛ paw mi näk ɛ na ko bi na tik. Bi na ku lɔ gɔw ko mi ka na kɔn näk ci na dee tik jɛn lɛl kɛ lɔ buɔ̱m pɔlɛ. Lat ɛn ɣöö kɔn canɛ na kɔn na mɛ go̱o̱r näk danɛ mɛ ci kɔn lar bi kɔn nyuuth ran bi gaat kɔn tik bi kɔn jal duk ko ram mi ci jɛl ram mi tekä ma gabɛr. Dup diaal mi nakä ni kɔn thin bɛk la wän kɔn wa Kuoth ɛ Gambɛlɛ. That mean ci kɔn ji̱ Kuoth. Ala Kuoth bi ko̱r kɔn tɛɛrɛ bi na kɔn free. Bi kula wi̱i̱ luaak Kuoth kɛ Kuoth kɛn lar nɛnɛ ba kula wi̱i̱ kɛ na ba na cuath kɛ ba na thal kɛ ba thop biɛlɛ kak piny. Yin kula luaak Kuoth ɛ Gambɛlɛ. Ɛ bi Kuoth ɛ jal kä. Ala wä ko̱r kɔn tɛɛrɛ bi na kɔn mɛ gua̱a̱ nyuur Kuoth kula cɔl. Mi ci na nɛk ɛlɔ̱ŋ bi Kuoth bi ci na mɛ gua̱a̱ nyuur bi ram dɛ den bi Kuoth lɔ cɔl bɛ lɔ̱ŋ wun. Ci bi tim ni ɣöö nɛnɛ bi ku la kɔn rɔɔd luaak Kuɔth i̱ gaŋ na ko ji̱n pa̱a̱t tɔt bi na bi lu ya thol i̱ yio̱w na cam ni kɛ cam ni mɛn jɔɔni. Pɛc ni mɛn jɔɔni nyin gan rɛɛni. Nak na kä ji̱n wut. Ala Muth ɛ kɛn ɛ cop. Ala ɣöö mëë ŋäc Kuoth ɛ bi lɔcdɛ jiääk cuɛ na gaŋ piny ɛ Kuoth kɛ ca̱pdɛ. Jɛn gaŋ na piny. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ bi Muth ɛ lɔcdɛ wä jiääk. Cuɛ go̱r Muth bɛ li̱w. Ɛ kɛn na cok kä promised land kɛ ɣöö mi ci na cok kä promised land ŋuɔ̱t Muth kɛ tik dee lɔcdɛ wä jiääk. Dee wä wec yɛn wec dan cɛ wec Kiir. Mëë cuɔ̱ŋ ɛ bɛɛr ɛ jɛn cal wä ruac gat cal mi̱th ɛnɔ. Ala wä dee la duer Muth cu Kuoth ɛ lo̱k bi Muth a gua̱n duer. Cu Muth gaŋ piny. Cu Muth kɔn dɔŋ bɛ li̱w cu na kɔ lɔ wä promised land cɛ wi̱c kɔ lɔ ruac go̱lä. Jɛ la Kuoth a lɛr yɛn ti̱ti̱ ti Gambɛlɛ tin. Tin tuɔ̱k kɛ gal wa buɔ̱m pal yɛn ci pi̱i̱l. Cia pi̱i̱l nhiam Kuɔth ci nhiam Kiir kɛnɛ ɣän kɛ bɛr kɛ jäpɛ. No. Cia pi̱i̱l nhiam Kuɔth kɛ mɛn pal yɛn ci Kuɔth pal yɛn rɔɔdun kɛ rɔɔdun. Pal yɛn Kuɔth dun ci riɛŋ gar Jubɛ. Yɛn ku la Kuɔth ni ji̱ Jubɛ kɛ Nuɛr wee kɛ ŋun jɛŋ yɛ la Nuɛr wee tɔ̱. Kɛ cia nyieŋ kɛ bɛr kɛ cia nyieŋ kɛ ja̱ŋ. Te ni ci rɔ ŋɔm ŋɔm luaak Kuɔth. I̱ ci gal wa buɔ̱m pal lar nɛnɛ tëë di jiäk luaak Kuɔth nɛnɛ cɛ kuäär bi jiäk. Gal wa buɔ̱m pal go̱o̱n wee ca ŋun ɛ Kuoth. Cɛ wä ruac ni cieŋ kuäär ɛ Kuɔth. Ala jɛ go̱o̱n ni wee yɛn a ca ŋun ɛ Kuɔth a tik a nyuur kä lɛɛnɛ a la free a jäl kɛ time a go̱o̱rɛ. Ɛ ciöt ala kap kɛ ɣöö ciök mi ci rɔɔdɛ kap cɛ dee math kɛ pi̱w. Ciök diaal kap rɔ tin jäl kɛ ti math kɛ pi̱w mi ca dop gakä ci na jäl. Ɛ lia̱a̱n ɛmɔ mi di yɛn luaak Kuɔth di yɛn kɔn go̱o̱rɛ ma gɛɛk duɔ̱ɔ̱p ŋu. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn wä luaak Kuɔth kɛ nɛy dee jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Nɛy dee wä go̱o̱r kɛ pi̱w ti math ti la rɔɔkä ti wä puur tin kuän. Tin go̱o̱r nyɛl wä dul gɔ̱rä kɛ nɛy dee jäl. Di yɛn kɔn pi̱r yɛn lɛɛn. Security yɛn kɔn provide ni bi raan kɔn a luaak Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ go̱o̱rä. Cia duɔl rɔ luaak Kuɔth yɛn ŋuɛ̈ni liŋ nuɔ̱c te kɔn yuɔth malä. Kä na dee yɛn cɔɔr run yuɔth pɛrä duŋ yɛn ɛ dee kuɔrun ɛ gal luaak bä pal luaak Kuɔth. Cia dee cɔl yuɔth malä kɛ thil kɔn mal kɔn gaat nath thil kɔn mal. Thal kɔn ki̱i̱r. Pɛy ga̱r jɛ bɛ na kɔn waŋ kɔn ɛ thɔr biɛli bɛr kam ji̱ tɛm. Kɔn a Gambɛl jiɔk ɛn kɔn wec mi leny kɔn ji̱ kɛ ŋuan. Dee kɛn ca ilɛ duɔr ɛ gal luaak. Wec cia yar. Gaat kɔn cia naŋ ti tian tɔ kɔn ti luaak Kuɔth a wee a jiɛ jiɛl cu lam jiɛl kɛ tim wä dɛɛr i̱ Kuoth lar ɛn dee i̱ kuɛn. Bia mi jiɛk te di. Ɛ ca lar ba lar. Ala wä kumɛ. A jiɛn wä bɛ ŋuɔ̱t bɛ wä guɔ̱ɔ̱r luaak Kuɔth bɛ ŋuɔ̱t bɛ wä polo dieth. Bi kɛn ŋuɔ̱t guɔ̱ɔ̱r kɛ wec mi ji̱n dieth ji̱n ŋi̱i̱c. Mi ji̱n raan kumɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Mi ji̱n pa̱tɔr ji̱n ŋi̱i̱c ci ji̱n Kuoth. Mi ji̱n pa̱tɔr. Mi ji̱n pa̱tɔr ŋi̱i̱c ni ci ji̱n Jesus Christ kɛ ji̱n la ji̱n lomä ciek wi̱i̱ laŋ rɛpä. Ku la luaak Kuɔth, luaak Kuɔth ci dhɔr muɔ̱ɔ̱r dɔ̱ɔ̱ŋ. Ala Kuoth ci luɔm muɔ̱ɔ̱r. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Mi ŋäc ji̱ jɛ, a ŋäc ji̱ jɛ cɛ imɛ kɛ bi ji̱n. Kɛnɛ nɔl i̱ dɛ bi ka̱m na ro̱ŋ kɛ ji̱n. Mi ca lak la pa̱tɔr ya mi kɛ dɔ̱k. Cu ciek kä ki̱i̱r. Ala wi̱i̱ yar na, yar na. Ji̱n mi ji̱n pa̱tɔr ca imɛ kɛ dɔ̱k, ca i̱ ka̱m knowledge kɛnɛ bi ji̱n. Mi wi̱i̱ yuuth a gɔaa bi Kuoth ka̱m tia̱a̱ ki̱n ni ŋa̱cni. But mi wi̱i̱ yuuth a jiɛk wi̱i̱ ŋa̱r na ŋa̱r. Luaak Kuɔth ci na ŋa̱r ŋa̱r. Kuoth ci na jiɛk nhiamdɛ. Ɛ gal luaak buɔ̱m palä cɛ pil kä politic kä ca juɔc ɛ bɛr cɛ bia kuäär ɛ Gambɛlɛ. Kä ji̱n ji̱ raa luaak Kuɔth ŋäthi. Ŋu pil kɛ na nhiam Kuɔth. Kɛ Kuoth thɛr la pil nhiamdɛ. Mi ji̱n prophet dɔ̱ŋ thuɔ̱k. Ŋu jan gal luaak buɔ̱m pal ja pa̱a̱th ɔ wi̱i̱ lar gal luaak buɔ̱m pal nɛnɛ cɛ bia kuäär ɛ Gambɛlɛ. That mean ci ji̱n Kuoth. Kɛ Kuoth ci na pil nhiamdɛ. Again Kuoth cɛ ram ni dɔ̱diɛn mi ci pil cɛ dɔl kä cɛ kuɛth. Ɛ ala gat cal mi̱eth kɛn gat cal mi̱eth mi te kä Australia kä lat tɔ̱tɔ̱. Ɛ gal lam pal yɛ pil ŋu pil kɛ yɛ kä ji̱n mi ji̱n raan Kuɔth ci ji̱n ki̱i̱r kɛ ki̱i̱r yɛn pil na nhiam dun. Kɔn wi̱i̱ ma kɛn bɛr kɛ jɛpɛ. Ɛ kɛn pil na nhiam dun ŋu pil kɛ na nhiam dun. Kɛ kä ma te power te ji̱ mi dee na ja pa̱a̱th kɛ te go̱rɛ kɛ nyiŋ wä cikɛ nyiŋ go̱o̱r. Kä cikɛ nyiŋ Kuɔth kɛ nyiŋ ji̱ Kuɔth. Ɛŋu cikɛ mɔc na buɔ̱m bi pa̱a̱th kɛ na. A jɛn ɣöö ji̱ luth pär. Puɔ̱nydu thil i̱ luaak Kuɔth ko̱ ca i̱ juɔc bɛr, ca i̱ juɔc jäpɛ, ca i̱ juɔc ja̱ŋ. Luaak Kuɔth thil, luaak Kuɔth thil a gua̱a̱p bi gal luaak buɔ̱m pal bi pi̱th rɛy thi̱n ko̱ ji̱ thil i̱ lɛɛr. Ca naŋ a bɛr. Power ŋun ŋuth a te ji̱ mɔ mi ɛ power thɔ̱k ŋun Kuoth ɛ cu juɔc ni bɛr. Dee na ja̱l kam ji̱ täŋ kɛnɛ Gambɛlɛ. Dee yɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä Ethiopia. Dee yɛn ɔ kä ki̱i̱r. Ɛ jɛn gal luaak buɔ̱m pal ro̱l yɛn ɛ cɛ pil luaak Kuɔth thilɛ Kuoth pil na nhiamdɛ. Yɛn cia pil. Ala Kuoth ɛ jɛn te nhial kä kumɛ te wuɔ̱n kä. Te wuɔ̱n ɛ Kuoth kum ko̱di. Ala Kuoth mëë ŋun ɛ kumɛ kɔn ŋun ruac Kuɔth mëë cɛ ruac Kuɔth ji̱k la cärɛ kɛ jɛ ruac Kuɔth wun mëë. Gal cal mi̱eth diaal tin dhök dhök tin bar bar la liŋ ni ŋak ciɛ bi nyɔk la ba wä ka̱n a ciekdu ba wä ku pec. Kok ji̱ ruac Kuɔth bikɛ la̱ŋ te diɛn piny ci Kuoth lar ci Kuoth kɔn jiök ni. Ben i̱ Kuoth bi wä kɛ gal cal mi̱eth cärɛ kɛ ji̱ Jubɛ. Ɔ jɛn ɛ kɛn Jubɛ ni ben ni wee nyuuth. La ɣöö nɛnɛ cuɛ kuɔɔk kɛ bä kum ŋun cuɛ kum kul ŋun. Ala kum cuɛ kul ŋun ko̱di bɛ tuɔ̱ŋ la̱t jiäŋ dɛl bɛ kɔn töl piny. Jɛ la dee kum kɛn Kuoth ala kum ŋun Kuoth. Cu ja dee kɛn luaak Kuɔth again cu diith cukɛ dee kɛn luaak Kuɔth kɛ kum. Ko̱ nɛy dee wä luaak Kuɔth dieth kɛn kɛ. Nɛy ni tɛɛr ko̱r kum tin te wi̱c ti näk na kä tëëk na dieth kɛn kɛ. Ala wä mi ku yɛŋ ala lɛɛl nɛ kɛn da̱ŋ diɔ̱k dee ram kɛ luaadɛ kɛn wecdɛ. Kɛ lomdɛ kɛn pɛrɛndɛ kɛ kuändɛ kɛn yaandɛ. Ba tharun dɔk kɛ mac bɛ päl kɛ tuatdun. Kɛ thil gua̱c ciɛr ji̱k naath thi̱n kɛn yi̱n kɛ dho̱r naath. Mi ci nyiw nya wɛy ran naŋ. A wä tëk cu wä ŋa̱r ŋa̱r. Mi ciek ran naŋ. A cal kɛ ciek cu wä yar. Ko kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth ŋi̱i̱c yɛn nak yɛn ŋi̱i̱c ci yɛn ŋa̱r na ŋa̱r. Mi wä ran luaak Kuɔth wä ran luaak Kuɔth kɛ wä bä wä gɔaa mi ku yɛn wä yar yɛ. Bi ciek bia tekɛ thaak mi ba kɛl jɔ̱ɔ̱th dhɔrɛ. Ala ciek ba kulɛ kueth di kɛ ciek la ŋa̱l kuɛth kɛ ciek ŋa thaak kɛl kuɛth jɛ. Mi kui̱ la kɛn nhiam ciɛr bä te thaak ni bä kɛl ro̱l baŋ. Lak a cioku kä ji̱n wut kä kɛn ciok ciɔt kɔn lak lak thätɛ ji̱ kä 24/7 tëë kut kä thaak ni ŋuan wä lat yɛn luak Kuɔth lɛ yɛn ŋu thaak ni bä kɛl. Ɛ is ŋa̱r yɛn na ŋa̱r. Gat mi kum dun ba yuan mac. Kum luak Kuɔth ca yuan mac ni wee Kuoth ko jɛn wee luak cu lam kɛ luak nyɛ luak kɛ luak gat wee kɛ luak dɛɛŋ jɛn wee di. Mi ji̱ pi̱i̱r yɛn kɛ kum kiɛɛr kɛ kum kiɛɛr cɛ pi̱i̱r jɛn te jɛ kɛ a ji̱ kɛ a wee kɛ cu lam kɛ riɛm a ca kɛn kiɛɛr kɛ yuan thok kɛn wumɛrɛ. Kum muth jɛn ta̱a̱ luaak Kuɔth wun. Lo̱k kun Gambɛl mi ci wä kuɛn kɛ cɛ kɛ kum Jubɛ. Ɛ wee ci luaak Kuɔth wun cɛ pi̱i̱r. Kɛ kɛn kɔn rɔ liŋ. Ok, ta̱a̱ lɛ mɔ yɛn a Kuoth yɔ ciɛn kɛ luaak buɔ̱m pal. Kɛ Kɛ luaak Kuɔth thil wec thil yɛ lɛn mi ci Kuoth la̱thi̱n. Mi ci Kuoth yɛ mi kɛ lɛn wayɛ rɔ wecda kɔn gar ki̱ kä kir wayɛ rɔ. Wuoth kä jɛpɛ. Kɛn piny calä. Moc yɛ kɔn la̱t piny calä te wec yɛn la kä pi bo̱o̱r. A bi nɛy lɔ cua̱th wecdiɛn. Kɛ ci ji̱ kɛn ci la ji̱ luaak Kuɔth thil mi ŋäc kɛn. Bɛ yɛ pa̱t te ro̱o̱ cia gar cal mi cia yɛ tua̱t tuɔt cia kuat ruɔ̱n cia. Ni pi bo̱o̱r wa thil wun te ni kɛ yuɔth malä. Kä ci nɛy cua̱th pan. Nyuun na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Bɛ continue yɔ. Kä tuɔk ɛn ni. Ɛn ɛ ci wä lam ɛ ci Christian. Ɛn dap kɛ luaak Kuɔth. Ciötdä ni nyɛ cuɔl ca gɛl luaak Kuɔth. Pal kɛ ni ciötdä ni nya juɔk kɛnɛ nya Kirmith dap kɛ cieŋ Kirmith kɛ Sunday. Kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ mac. Pi yɛ ram ci yɛn ɛ cɔl i̱ ŋak i̱ raan luaak Kuɔth. I̱ ŋak i̱ tin ku yɛ raan luaak Kuɔth. Raan luaak Kuɔth ram tekɛ luaak, ram tekɛ lɛn gua̱ndɔɔŋdɛ mi lɛt kɛ ŋuɔ̱t gua̱ndɔɔŋdɛ mi cam ni nyiŋ gua̱ndɔɔŋdɛ mi tekɛ warɛgak diaal jɛn cia raan luaak Kuɔth ci ram ca joc. Ci ram ca joc. Lat wee moc gurun ti kɔ̱kiɛn ti kui̱ci dɔɔr mi te nɛy luaak Kuɔth kɛ thaak ni ba dɛk kui̱ thek kɛn yɛn puur thil yɛ lueek. Kɛ cia kuɛn wä ni̱n bia naŋ gua̱a̱mɛ ŋa lar mi ci mi̱eth thi̱n. Gɛ kɛn i̱ wi̱i̱ ŋäl wa bum pal nyɔk kuänh. Ciɛn bi nyɔk but oh no. Ɛn ciɛ kɔn ciɛ yɛ kɔn kueth kɛ 2024 bä ben kä lany yun. But cia dhol dan ci ruac na cia dhol ti ruk alɔŋ cia. Ruɔl ma kul te ni̱n ni kɛ 2023 mi tuɔm ni̱n kɛ na. Ɛ gal wa buɔ̱m pal, gal wa buɔ̱m pal. Ba mi nhɔakä gal wa buɔ̱m pal wee yɛn. Ɛ ta̱a̱ inɛ ci gua̱ndɔɔŋ mi wee wä pɛl. Ɛ nyuɔ̱n ɛnɔ kä ci nyuɔ̱n pal cay. Kä ci duŋ ci kä jɛ kuän ɛ duundɛ. Kɛ wut ɛ time dɛ la bikɛ ɛ time dɛ nɛmɛ ɛ time gal wa buɔ̱m pal. Thilɛ gal wa nyɛ rɔm bi jiök luaak Kuɔth i̱ cu nɛmɛ lɛl. Kɛnɛ kumɛ Gambɛlɛ is ɛk. Cäŋ ci time gal wa buɔ̱m pal thɔk rɛy ɣɔaa ci wut dɔ̱ŋ lɔ pi̱i̱th. Ala wä jɛn jɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ run cuɔ̱ɔ̱ŋ te nyuuc wi̱i̱ mac. Thɛn wi̱i̱ mac nyuuc yɛn mac. Luaak Kuɔth wun cia la thi̱n wiak kä YouTube, wiak kä story channel, wiak kä scientist ni bia ŋa̱c wi̱i̱ pal yɛn mi ŋuth ŋuth. Bible a go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ. Ala wä gɔ̱r a gat mi cia gal luaak kɛnɛ dɛŋ kɛ pal. Ɛ gat wec kɛ wi̱i̱ wal kɛ cuɔl lam. Na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac ci Kuoth cɛ ti ŋuɔth ŋuɔth lät. Wiak kä YouTube bia ŋa̱c ɣöö ram ɛn ɛ liɛnɛ. Kɛn tekɛ Jesus te ci gat kɛl kulɛ wä nɛnɛ. Ɛn tämɛ Jesus dee kula alien gat kɛl thi̱n bia jɛ kä YouTube cɛ dɔl dol jiäk. Ko alien ni jäl kɛ rɛydan ruac kɔn. Okay, yɛ la nɛmɛ ko ga̱a̱k jɛ. Ala bia kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱ ala mɛn ɛn ŋäc yɛn biɛ ayo ci bä lid ɛn tɛ ala biɛ Ŋundɛɛŋ. Kanɛ jɛ. Yɛn mi ca mɔ kua lat ɛ Emmanuel Jal. I̱ wun i̱ Nuääri cikɛ nɛy ti cuɔm alɔŋ a ko̱ kɛn i̱ kɛ the whole people. I̱ kɛ wun ti liɛl ruumni. Ala wut jäŋä jɛ la wut ɔ kɛ wut jäŋä jɛ tɛ muɔ̱t ɔ Emmanuel Jal. Ji̱n Emmanuel Jal dun lo̱k ɛ lo̱k jiök ɛn tap. Ɛ thilɛ mi lo̱k ɛ lo̱k jiök ɛn tap. Ala wä yɛn nɛy ti luaak Kuɔth mi ti jiɛn kanɛ biɛ Ŋundɛɛŋ. Bia wä kä Egypt. Bia wä kä Asia ni. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛnɛ America thi̱n kuakä discover. Ala biɛn te kɔn te connected kɛ alien. Ji̱n ji̱th kulɛ pal. Ci gat kɛm lo̱ŋ li̱t kulɛ wä ɛn tämɛ nɛ tämɛ ji̱th diɛ jɛ alien. Scientist kɛl. Ci ciɛ kɛl kulɛ wä nɛ hee. Diɛ jɛ alien. Diɛ ciɛ wɛ thim scientist. Ci ciɛ wɛ kiɛ. Lɔ rɛy ni scientist ni. Cɛ rɛy ni ji̱ Jubɛ. I̱ raan a yi̱i̱ kɛnɛ raan a i̱ ɣöö kɛ cu lam kɛ raan Ŋundɛɛŋ kɛnɛ Mamet kɛ raan ŋuŋu. Ruac ni scientist ni. Ti ci wä discover ci kɛn luɔ̱ŋ a jɛk. Bia ji̱th kulɛ pal wiak kä YouTube, bia ji̱th kulɛ pal. Bia kä wä go̱r bia bi Ŋundɛɛŋ bia ka̱n kɛnɛ min tekä Egypt kɛn tin tekä Asia bia kä connect bia kä history channel. Bia ŋa̱c wä nyuuk kɔn wi̱i̱ mac. Mi kɔn ma yɛn kula wee gal ba buɔ̱m pal kui̱c mɛ lätdɛ kɛ yɛn kui̱c mɛ lät yɛn kɛ kui̱c yɛn ɣɔw. Ca yɛn nööŋ Christian ti mi ci dum ji̱th. Cäŋ a bi ji̱th bɛ bia piël Soria. Yu na wi̱i̱ mac te na wi̱i̱ mac. Bɛ nööŋ kä lany ruk run waŋ. Bia kula ŋa̱c nyuc yɛn mac nyuc kɔn wi̱i̱ mac ala bi Ŋundɛɛŋ dan te connected. Mɛn tekä Egypt te connected ko kɛn te diaal tɔ lɛt kɛ kɔn mëëdan. Tuɔk kɔn kä Israel ci kɔn ben kä Egypt. Tekɛ kɛ history ca kɛ connected kɛɛl mɛ rɛy pɛm ni dɔɔr ka thi̱n. Ca kɛ connected tekɛ connected kɛ nhial. Kui̱ kɔn. Tɛn kɔn wuɔm wuɔm. Wä kɛ raan la ga̱a̱c kɛn mɛ tɛth ɛŋa. Technology den mɛ tɛth technology mɛ rɛy wa gur ci ca luɔt yɛk. Ci tha̱a̱ŋ ci ni thar ku jek ca ku nyuɔ̱ɔ̱r. Ni ŋa̱c kɛ ni nyin Jubɛ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa lɔ̱ŋa kua wi̱i̱ a lɔk Kuɔth. Wi̱i̱ a kui̱ yɛn ɣɔw ŋäc yɛn Gambɛlɛ. Ɛn i̱ jɛn bä kɛ lak in tɛ la̱t ɛn tɛ. The good thing lɛn kɛ lak in dhɔrä. Kɛ pɛk kä kɛ malä tin gär kä ca la̱t ca. Bä kɛ lak in, bä kɛ lak in tɛ. Kɛ mal bä gɛr kɛ mɛ cɔrɔ lɛ ŋuɔr pɛk kä mi run bä luny la̱t kɛ than wäl ŋuan. Ruk. Bä na 1 hour bä tɛ bä tɔ̱ɔ̱c bä na jek tɛ bä na wä tɔ̱ɔ̱c cä na bä na jek yek tɔ̱ɔ̱c. Duundɛ wiaa nyɔk a tɔ̱ɔ̱c nyɔk bä ben ni yɔk ku run guaŋ bä ben nyɔk continue. Kɔn wi̱i̱ mac ram wi̱i̱ kuɔth yɔl luak kuɔth bi ŋa̱c bä kuɔth mi puɔ̱ny luak kuɔth mi la wi̱i̱ thi̱n ciɛ kiir palɛ kiir. Kä ɣɔaa ni kɛ luak bä pal kɛn wec nath cia ŋa̱r ŋa̱r ca ŋa̱r ŋa̱r kiir. Ca nyɔk ŋa̱r ŋa̱r ji̱ luak kuɔth kä ji̱ luak kuɔth kui̱c kɛn pal kɛn. Kɛn ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t ŋa gɔ̱r kɛ ŋa. Kui̱ wec lɛ ŋa̱r ŋa̱r ciɛ cin kɛ kiir. Ɛn ni jɛn.